Her raketten ved skåten. Og vi börjar vi att ge ordet till Axel Johannesson, formann i januarflöjsen. Tack för det. Till höra mig, mikrofonen är tändra. Fint. Välkommen i Finsen. Bäge tid som är här av stannen och tid som fyljer vi i strömmingsne. Och en särlig hilsen till våra gäster från Danmark och Sverige. Välkommen till Färöarna och tack för att ni kunde vara med. Och i förrjun är vi välsigna vid en fralse att välja, så vi inte öja täcka för given. Vi väljer som vi halta vara bäst. Bäge tar det om uppbyggning, vinner vi, märka, trygg, politiska stöv, ja, i största öttlån väljer vi ett frukt. Men tyvärr så må vi stadfästa att öll inte har ett frukt väl tar om äkna bostad räver. Okkara bostaver är inte bäst av byggningar ur timpre eller betonge. Bostaven är karmeren och utgångsstöje för okkara gerandesteg. Till här vi vill känna okon trygg, skapa hona och liva okkara liv. Okkara bostaver är okkara heim. Tog öja vi så samfälla att trycka vid öll hava sted som vi vissu vita är okkara heim. Truste bostadsmarknaden är en av okkara största avbjørningum. Vi har allt att få löje och lästar i bor. Och priserna i sethusen är så mycket höver att nekv har unga möjligheter att köpa en i hus. Som vi kallar bostäderna för en luxustrupplöjka. Men verkligheten är tyvärr han att det är bötten i hese landen, hese rika landen som byggva och i vanlig om bostaden för en åkurspris. Det är helt vanligt att en chattar och bo i större bojom kostar 8-20 000 kronor att löja och mannain. Ta sig det sig självt att möjligheten till lalönton att finna en goan bostad i rättliga ämarskaver. En ensammatler uppehållare vid låarlön har så att säga unga möjligheter och en ensammatler uppehållare vid rymligare lön är i vanta för att ända i relativt fatakravåa till så stora parster av lönerna för till bojles utrustning. Och läsarstolen till läsande räcker inte längt ta en chattar och uppbo kostar tvåfalt det som läsarstolen är. Ta stövande således är vant för att okkara samfälla brottnar av och förra. Att avvis ökjer i landen bara vara för de halönte och andra ökjer för de lalönte. Skulle vi vervita sammanhängsmedierna i samfällan har det tydning av skip och således att ung, gammel, halönt och lalönt kunde byggva li om li. Bostadspolitiken öjer inte att skapa jager, men helter bygga bror mittel folk. Så vi öll hava möjligheten att byggva just tog bygdene eller byen som vi inte. Og tørveren og innkjene er jo imisk. Vi har öll imiska drøymar om hvordan just okkara bostaver skal se ut. Somme vilja øya, andre vilja løya. Somme vilja ha en stor hus, andre en luttla utbo. For jeg genga innkjene av møte er sånn at nejot at vi strempa etter en fjellbrøtt om bostader marsna. Fløyre sethus, fløyre utboom for en rymelig kostnad, fløyre lestrar utboom, äldre utboom och bostäder till folk vid särligen avbjörning. Men politiskt är vi inte alltid samt om hur vi gör det hetta av skila bästa hot. Vi kunde iverskipa spyrja är bostäderpolitiker och vindopolitiker här uppgavan till politiska skipan i ögnans att trycka en jauna kapping. Eller är bostäderpolitiker välfärdspolitiker här uppgavan till politiska skipan att trycka att vi öll hava möjligheten för en tryggen heime för en rymlig kostnad. Till detta steg här finns ett gott dömium. Och hjärstanen av havnen är husavprisen är dyrast i färgen byggva läsande till en sömelig pris. Detta är efter mina erfarenheter en succé och en verskatlan vi kunde bruka som fyrmynd. Och i kväll skipar jaunarflokker för i hessen tilltagen så vi kunde få uplåster och husskott och sätta hessa risastora avbjörningarna av dagskran. Vi var nöjda att göra avtök på en av vägen. Men spårningen är kvarje avtök. Vi är jaunarflokkene hava på och på løsner,
Men kunde vi lära några från våra grannar i Danmark, Sverige, ja, enta vin. Vånande vi har allt klokare och finna god svar i kväll. En affär, välkommen och är färdig att ge året vidare till kyrskale som för att löja okkon och i jöknen kväll. Kjørs vær. Takk for det. Det var nekket tås om uibarmarknaden for jön. Det var tås om at husen er dyr, og husen standa tom, og til ikke få et leie, og leien for dyr. Men gos er verlegging, hva er fakta og tølon? Til for Kari Holm Johansen, som er leier av Haktastelten og Hakstone, at greia kom fra de neste 20 minutter, så vi vil ha alt fakta oppe på plass, og den mer innhjelslige diskusjonen blir. Gjør så vel, Kari. Takk for det. Det er ikke ofte at Hakstone slipper at öppna ett ball, så vet det nog så føler dere nok så privilegere, ja. Jeg skulle gjerne komme en framløva opp, som er her. Men jeg tænker først at starte med en lille hilsen til vores nordiske venner. Fordi Uffe Ellemann Jensen har et meget godt citat, som jeg tænkte, at hvis det er, at I ikke forstår noget af det, der vil foregå de næste 20 minutter, så har I det i hvert fald her. Han sagde, at statistik er ligesom en bikini. Den viser meget, men skjuler det væsentligste. Men vi håber alligevel, at vi kommer lidt nærmere på i dag. Og så skifter jeg over til færøsk. Ofta tar vi tåsa om bostedsråte som hever, eller som fytler, særlig i allmänna rummen. Så blir det ofta knytt at vi folkevøkstre som hever vært de senaste 8 årene. Hvordan er det nå han ser ut? Vi kunne hitja her etter fra 1945, da vi har detaljeret i en folkehaktøl. Og så tja, hvordan gongt den her i førjen. På 50-ene er det flere akkurat som minnast. Nå vet vi faktisk nok så ofte skoler der. Det er nok så, hva skal jeg si, avhåverst og så tja, de vet ikke noe om det. Det er noe som vi må lære og bøten om for det er viktig at ha ei av budskapet, bostøven, arbeidsmarknaden og så framveges, så vi lærer av okkar feilen. Vi var oppe i 84 000, enda under 44 000. Ja. Det var bare sjekk. Yes. Til så at det er vendt i atter. Men så har vi en periode her i til stagnation, til ikke vokster. Men så i 2014 hendte det. Så begynner vi til å suttje en folkevokster atter og i før. Og til særlig hese periodene jeg husker at savner meg om den neste 20 minuttene. Hvis vi tenker, hva er det som hender i hese perioden? Hva er det at vi får folkevokster? Så er det særlig 2 parametre. Det er at vi får større tilflytting, det er flere som flytter til farja. Men ikke minst lika viktig, det er at det er færre som velger å flytte ur farja. Og det sier vi det her, og grafen. Jeg har rønt å markere her i 8. sted, det er fra 2014 fram, der er det ikke mer bjerster. Og det som det sier her, og det kvite strykene, er at fra å ha en nettoflytting som er negativ, det er flere som flytter fra, enn til, så begynner vi her å få en tilflytting. Og det som det sier her, heter tilflyttingen. Det kommer flere folk til spekler, men
det så jag monen här det är att det just till färre som flyttar fra. Och att det här är kanske vi till att bryta gångna i följ. Och kvar så de som väljer att vara här. Det är särskilt de yngre atterline. Det är de unga, och vi de unga fylker eisne bøttene. Det kommer vi søtja her, nästa grafe. Her vil det ha bort folketallet og alder. Som det søtja, då så vi lyser om 50 Johannes, så svinger seg her øyla lyka. Her søtja vi tala bøttene, og her søtja vi det som mellom 20 og 30 år. Så under kreppene, ta i hese forrige sted, så tok det en flere av bøttene vi av landen. På samme måte her, nå, i 2014, så søtter vi det motsatte. Så her spør jeg atterlinjen henger sammen. Og her kan man så søtte, som onkel nevnte, at de eldre atterlinjene er som vekser. Og nekva er sånn unge skulle første fer inn av bostedmarsknaden. Og hvordan ser det ut? Vi kunne hitje etter setosaprisner som bedre framleier. Og det stod at lenge til at prisner hakka, og det ikke bare i havn, til eisen ute i bygd. Og det kan vi prøve hitje etter her. Der større bygdene og byene er jo her. Her er en setus der i mye kostet over 2 millioner. Og så var det havnen. Som tottar nu oppe i 4. Og da man skal første for inn av bostedmarsknaden, så kan man si, en sånn tommelfingerregler. Det kan man si, at bankalån er jo individuelt. Det er alt annet bak hvordan det er bøtten til eier og andre vidskifte. Men bare sånn tommelfingerregler. Så hikker man etter, det som man kan ta i landet til en setus, trutja ferier til en samlet inntøk, årsinntøk. Trutja ferier til en samlet bruttoinntøk. Det er det du kan ta i landet. Så vi kan gjøre det einfalt og kveld. Og så har vi prøvet å tidse et døme her vi vil tidse etter en vanligere inntøk. Så en første som 30 år gammel, det utbygger seg og skal til å etablere seg. Og her vil jeg etter en familie vi 2 voksne som har disse her inntøkene. Og hvordan ser det ut? Jo, hvis vi tar inntøkene til her som bavon, og ikke hvordan de kan ta lån i mån til hva et hus kostar byggt. Så klarar det väl till i 2009. Men det som vi såg en trend nyrätt. Och det 2 folk ska sägas. Så 100% att det kan säga ta ett lån på en hus och en större byggt. Det blir mer pressa som tog in gånger. Og hvordan ser det så ut hvis det var en steker? Da kan jeg si at et større problem og kan si at det problemet vekser. Og det er stadigvæk ut i større bygdom og by. Hvis vi så tar havnene, så er det samme, og her er ikke grunn til at hver en stekan inn til å vite hva det er slitt merker. Så for kan si, vanlige person, 30 noen, det ser det så ut. Det skal sies at disse inntøketølene for 20 og 21 basert på inntøketøl fra Nøytjan. Det er det seneste inntøketølen vi har, det er alltid 2 år efterut. Men vi setter oss på sånn, for 20 og 21. Det som vi tar arbeid vi
og Hackstone, sammen med Ungkurstone, senest 2 årene, det vi kallar for en bygningsgrå, som gjør for å nødja vitan. Og nu vi til at jaunar ball i det, så jeg husker ganske at få sin balans i rockskapet, at det var faktisk Elspeth Mercedes, og ur Folkeflasjonen, landstyrskvinna i Almanvalen, og Helge Abramsen, som var taverande landstyrsmøver i Vinnemalen, som gjort av 1,1 million til dette her, for å få korslagt hvordan et hus i før. Og hva kan det gjøre av vitan, trokken? Det kan gjøre av hvordan av vitan. Jeg skal lykke først nevne hvordan det gjørst. Det basert på kost til Ungkurstående, det tenker mindre hva tekne alle bygninger inn. Og her har vi et adresser, og så det basert på data tja sev her vi vita nær og i elinnleggingar lagt der inn i kosthus, og hva som sier hva enda mal vi bygningen. Det et hus, det en uibo, det en vinnebygninger, eller hva det. Og så har vi tidligere så her bygningsgrånene inn til okkon og høgstående, og her kunne vi knyta med andre personsopplysninger og andre på. Og det kan gjøre okkon vitan, og avhaldande vitan, til at det en bygningsgrå, det ikke bare, hva som sier, at vi vet akkurat nå hvordan det ser ut. Det at vi avhaldande kunne fylke vi, hvordan jeg var nødgjør boender i landet. Så det nødgjøkt som ved, arbeidet livet i et annet nødgjør. Og kan si, nå har vi finnet adgang til datene og hakstående, og få nødgjør opplysninger av tog, som gjør at vi kunne si, statistikk og avhaldende statistikk om hvordan det blir bygd. Ut fra tog kommer vi til eisende sida, vi vet hva folk bygva, hvordan det er hos hus noen tog. Og vi kunne bøyda det ut av uiboer og hus. Og hvordan ser det så ut? Så ser det cirka ut fra 5 års. Altså vi ser ikke perioder her, og det er ikke veldig bygd som nekv, og så var det men det tar cirka 21.000 boender, og det er 1.000 boender, så det til det eisne, altså en boender til dem eisne, en chatlar og bo og en sethus. Og hvis vi ikke etter tal av nødgjøn boender, det kan sies at datene ikke ser åren cirka 2000 litt osikre, men som vi tok det til folketalen Jane, så svinga der nødgjøn boender rettelig vel vi folketalen. Derfor er skramlet nyer i 90 nå. Og det som man kanskje ser i bygningsgrannet eller i sin tølen at det hva skal man si, et delay, det jeg tror folk blir bytja, og det tar 2 år å bytja. Så synes jeg kan si bottenen i 95. Så det ikke det er far som blir å bytja, det 93. Ja? Så det kan si ikke forskåte. Men lika som vi så i folketalen, så får det nyer, kommer sin oppatter, og så kan vi si, så jeg vet at kommer sin slump i, men det interessante her, det 17 årene. Det med folketalen i færre oppatter, fra 14 vel, så ganske ikke så rannig bygd. Og hvis vi hittar etter tillsammans bara bort ut av hus och uiboer. Så jag vet det att kan man säga att det är själva 17 årene som vi vet och så att kan man säga uiboer är komna. Och ett av de spännande talen som vi tar prövar fram till är att omlai 20%, stor 20% av boenden stannar tomma. Samtidigt så skrån.
Jeg husker jeg ganske lykke at enda, og vi har vist til om bygningssjonene, eller bygningskorset, som er det gjørst ut fra. Det er allmänt, og jeg ser adressene, tjunkerstående. Men jeg tror at jeg skal stå i en teltet så fer jeg etterom, så tid må bare ikke fram. Fer jeg bare ut derfra, eller... Okay. Så let's... Ja. Som vi er i havn, så kunne vi prøve å zoome inn her. Så blir det suttja det er reie bygningar til det som vi kallar for uiboar bygningar. Det er som boilesbygningar, har folk byggva. Og her suttja vi et H for hus, og her er F for felagsboile. Og ui er så for uiboa. Og her kan man säga nok sånn interessant man kan suttja. Vi kan prøve at køyre korset litt sånn der hakker opp. Og vi kommer færre igjen i høyvudsene. Det er sånn besværlig det her. Holde her. Så kommer vi færre her og sier at vi sløtter her, og så sier vi her. Ja. Så det her, nu har vi lagt några liter av. Her så det ett bytjeåre av de byggningen som er der. Så kan vi si at den gamla høyvudgen her oppe, så det hon er den ljósa satelliten her. Og så ser man til dømes hvordan det her beveger seg i høyvudg. Her er kan säga en äldre parster och så kommer vi till som är her uppe med Gilja. Och så är det kan säga husen i Løkmannabreit, her Forsnon och Vemsnon. Och så her vi Merdegøte och Jørnegøte som er vis. Så jag vet är nok snakk i 00. Så det som det beveger seg som i Rikkån her, ja. Og så til, kan vi säga, Tarnutja, som er vi Karlamaksarbreit. Og vi kom føre en tur må gjøre. Ups. In the room of now. Her ser man nästan hvordan det beveger seg, ja, fra de eldre personene ser man og så nian etter til de nødje husene overast da. Og det som så blir til, at vi i seg her skrånne, er at vi kunne suttja hver i hver bygningen er då. Vi kan dømes bare velge suttja boilene. Eller vi kan suttja det som heter virksomhets bygninger. Og vi kan suttja hvordan jeg kan si boile er 2 bygninger, det vil si 2 hus. Eller bygninger. Og vi kunne suttja til dem hvordan jeg utgjør. Og så kommer vi kanskje prøve for atter i her og sier til dem 2020 hvordan jeg ble bygd i kan si, en av oss øtja. Så
kan man säga, att det här är en nutskra som kanske vi kommer av mal vi av första bitchstige av nutjarnon som vi vana kan man säga kan vara vid till att göra konsumera klokar om bostadsmarknaden och i förjon så vi bara kunna fylla vi nybygging framöver och tala tom hushåll och ta för mig. Tack för det. Ja, tack för det, Kare. Nu är det bara fakta folk här ute. Det är bara fakta och töl och statistiker och så är det utifrån att ha töl du lagt fram. Jag vet att det är en människa ett eller annat sted inne i. Det är ett Excel-ark med 2 bein och 2 armar, men hade inte ens några meningar om tingene. Utifrån att töl du har lagt fram till arbetet lunch för att göra det. Är det några mening kommer fram ut till någon hade om kvärt borde vi just örvis i förra. Och hackstående läter vi analyserna till under. Det gör vi ett öjligt tillvida. Tror att vi talar till att hackstående är det tölene som skulle tala. Och kan säga folk kunna få redan ett imest bort ur tölen. Och det haltar vi inte är okkara uppgave. Så vi lägger oss efter av experter och framlägga och anlitande töl först och främst. Ja, fair enough. Men nu får vi det mer politiska. Vad skulle tölene brukas till? Vad ska oj det här karmen som vi har tagit om? Solveig Råberg Tingey. Hon ombord Danmarks allmänna boliger. Här hon är vära stjore. Hon är för att greja fra om allmänna gagnliga bostäder i Danmark. Det så att i Danmark bor om 1 miljon folk och i allmänna gagnliga bostäder. Så ser det imse ärstand i världen till färdigt att få en år och vi gör en kvalitet att förr här var en av minst regulerade bostadsmarknaden överhuvud på alla måter. Vi avsätter och hur snäckt kan man betala leje, av vi tar omgång och uppbörskatt, av man kan sälja husen, tar man 8 år utan att betala näga i skatt. Det är synder Wild West i mån till hur snäckt det reglerar ärstandet och det kanske är en årsutläv standard som är standard. Men nu får jag inte höra om hur det är i Danmark och i London. Klickar den nu då? Du får det med sam. Det är sagt det till det att du är super cool och du har en karriär och du vet meget om det her med allmängagnlige boliger både i Danmark och andra steder. Fantastisk. Jamen, jeg er jo i den uheldige situation, at jeg hverken forstår færøsk eller taler færøsk. Men jeg er i den heldige situation, at jeg jo faktisk er økonom af uddannelse. Så når du begynder at vise grafer, som du lige har gjort her, så forstår jeg udmærket, hvad der bliver talt om. Så jeg er godt med på situationen. Tak, fordi jeg måtte komme her. Det har glædet mig at sætte frem til at komme herop og fortælle og give lidt inspiration om det, vi gør i Danmark, hvordan det danske boligmarked ser ud. Ikke mindst, hvad det er for en rolle, de almene boliger spiller på det danske boligmarked. Jeg er, som du sagt, vicedirektør i BL, og BL er brancheorganisation og interesseorganisation for alle de almene boligselskaber. Det er non-profit boligselskaber, det er non-profit boliger. Der er cirka 500 boligselskaber på landsplan i Danmark, og der er cirka 7.000 afdelinger rundt omkring i landet. Det var lidt kort om, hvem BL er. Det, der er det helt centrale her, det er jo også at tale om, hvad er den almene sektor, boligsektor i Danmark. Fordi det er et helt andet boligmarked, end det vi ser her på Færøerne. Vi har en stor andel af ejerboliger. Det er cirka 3 ud af 5 boliger i Danmark, det er ejerboliger. Men det, der også er helt særligt, det er, at vi har en rigtig stor almen lejeboligmasse. Vi har både private lejeboliger, vi har almene boliger, og vi har andelsboliger. De almene boliger, de udgør hver 5. bolig, 20% af boligmassen. Og når man opgør det på personer i Danmark, så er det cirka 1 million mennesker, der bor alment til leje. Og det svarer til cirka hver 6. person. Så der kan man jo hurtigt, hvis man tæller op her, sige, at hver 6. af jer vil bo alment til leje. Almene boliger, det er boliger både til unge, til familie, til ældre. Men det er også boliger, der har et boligsocialt fokus.
Det vil sige, at der bor flere i den almene sektor, som har socialt behov. Der bor også flere, som har en social forpligtelse, og det kan vi se ved, at vi har for eksempel sådan noget som flygtninge boende i nogle af de almene boliger. Det er jo en meget central dagsorden lige nu og her. Der er det for eksempel, hvis vi får nogle af flygtninge op for Ukraine, så vil det også være nogle af dem, hvor vi kan sige, at det kan vi huse i den almene sektor. Der har vi et socialt fokus og et socialt sigte. Vi har et socialt DNA. For at forstå den almene sektor, så er man også nødt til at forstå, hvad er det formålet er med den almene boligsektor i Danmark. Hvis man kigger på historien, så går de almene boliger mere end 100 år tilbage. Helt tilbage til 1850'erne, der har man bygget de første almene boliger. Og når man kommer længere frem i historien, så ser man den her vækst i de almene boliger, hvor vi får flere og flere lejeboliger, men vi får også flere og flere almene boliger. Vi er reguleret. Vi har en lov. Det bliver også fortalt. Vi har et formålsparagraf. Og det vil sige, at det formål, der er i den almene sektor, det er at stille boliger til rådighed for alle med behov til en rimelig husleje. Og så er der en klar målsætning om, at de boliger, de skal tilgodese grupper, som har vanskeligheder ved at få boliger andre steder på boligmarkedet. Så der er et klart sigte om, at her skal man huse også nogle af dem, der har sværere ved at få en bolig på boligmarkedet i det hele taget. Hvis vi kigger på det, der er den specielle konstellation, boligmarkedet i Danmark, det er betydeligt mere reguleret, end det er på Færøerne, på alle mulige parametre. Man kan sige, at den almene sektor er speciel, fordi den har et stærkt bånd med kommunerne. Der er en stærk relation til kommunerne, som har anvisningsretten til hver 4. bolig. Det vil sige, at de kan gå ud og anvise til et socialt behov til hver 4. bolig. Kommunerne og den almene boligsektor har også nogle muligheder for at lave udlejningsaftaler. Det kan give fortrinsret til visse grupper på boligmarkedet. Her kan vi for eksempel tale om pendlere, der har beskæftigelse i kommunen. Hvis man kommer langvejs fra, så skal man kunne komme foran i køen til en bolig på det almene lejeboligmarked. Og det er en klar fordel for kommunen, fordi det sikrer beskæftigelse, men det sikrer sådan set også, at man har boligerne i kommunen, som flere og almindelige mennesker kan bo i. Det kan også være studerende, at der er nogle særlige udlejningskriterier, der gør, at man vil fokusere på at sikre flere boliger til studerende. Så er det sådan, så alle har mulighed for at skrive sig op til en bolig i Danmark. Det er også helt særligt for den almene sektor. Det vil sige, at vi har et ventelistesystem, hvor alle har mulighed for at komme foran, eller for at blive skrevet op til en bolig. Så har vi anvisningsretten, hvor der er nogen, der får fortrinsret, og så har vi det her oprykningssystem internt i den almene boligsektor. Det system med, at alle har mulighed for at få en bolig, alle har mulighed for at blive skrevet op i en bolig, det betyder også, at når vi kigger på nogle statistikker som det her, der viser, hvordan ser beboerprofilen ud, hvad er det for en indkomst, de har, beboerne i den almene sektor, så huser vi faktisk nogen i alle indkomstgrupper. Det vi også godt kan se ved den røde cirkel, jeg har lavet der, det er jo, at der er en overvægt af middelklassen, der er en overvægt af dem, der har en lidt lavere indkomst. Og det er sådan set også hele formålet med den almene sektor. Det er en del af det sociale DNA. Det er også, at vi skal sikre boliger til flere grupper. Og det viser den her graf meget tydeligt. Man kan også se, at når man kigger på de 4 største byer i Danmark, hvor vi jo også oplever en befolkningstilvækst, urbanisering, der kommer flere og flere beboere og flere borgere i byerne, kan vi se, at den almene sektor, så er det 3 ud af 5 af dem, der flytter ind i en almen bolig. De tilhører altså middelklassen eller de lavere indkomstgrupper. Så på den måde er det formålet med den almene sektor i høj grad opfyldt, når vi kigger på, hvem det er, der flytter ind i de almene boliger. Tilbage til relationen til kommunen, fordi det er også noget af det, man kan bruge aktivt i en boligpolitisk sammenhæng. Der er en stærk relation. Kommunen, fordi de har den her anvisningsret, er også underlagt tilsyn, så de fører tilsyn med boligafdelingerne. Men hvad endnu vigtigere er, de har også en styringsdialog og et tæt samarbejde med boligorganisationerne.
Det kan for eksempel være, hvis en kommune og en boligorganisation siger, at nu skal byen rumme et bredt udbud af gode, velfungerende boliger, eller der er en bystrategisk udvikling, man gerne vil have indfriet, så kan man tale om det, og det er det, man gør, boligorganisation og kommune, så der er en meget, meget tæt relation. Lidt mere om hvem det er, der bor alment, fordi jeg tror også, det her er helt centralt, og nogle af de udfordringer, jeg også kan høre, I har på det færøske boligmarked, hvor det er mangel på boliger til unge. Det kan også være mangel på boliger til andre grupper. Når vi kigger på, hvem det er, der bor alment til leje, så kan vi se, at en større andel af dem, der er unge, bor alment, og en større andel af dem, der er ældre, bor alment. Så her dækker vi altså et behov, og her leverer vi også de boliger, der skal til for at huse nogle af de unge og ældre, vi har i Danmark. Det vi så kan se, at det der hænger sammen med aldersprofilen, det er jo også, at der er flere unge, der bor alene. Der er også flere ældre, der bor alene. Og det gør naturligt, at vi har flere singlehusstande. Vi har mindre boliger, men vi huser også en del af befolkningen, som er enlige og som ikke nødvendigvis har samme ressourcer for at komme ud på boligmarkedet og sikre sig en bolig via ejerboligen eller via den private lejebolig. Det her er også meget godt afspejlet i, og det er også en af den pointe, jeg gerne vil have frem her ved den graf. Den viser, hvornår bor man alment. I kan se alderen af henad. Og det I kan se, når I kigger på grafen, det er, at der er en stor andel unge. Så flytter man ind alment. Der bor man i en almen ungdomsbolig i Danmark. Så kan det være, at man flytter ud i en årrække. Måske fordi man vil skifte over til parcelhuset. Typisk kan vi se det, at når familiesituationen ændrer sig, så sker der også et skifte i boligvalget. Og så flytter man tilbage igen, når man bliver lidt ældre. Det betyder ikke, at der ikke bor familier i den almene sektor, men den viser bare meget tydeligt, at boligmarkedet, at vi alle sammen har et boligbehov, der er forskelligt, afhængig af, hvor gamle vi er. Men det viser også, at der skal være flere forskellige boligtyper til at dække det her behov. Et helt centralt element i den almene sektor, det er huslejen. Og det er jo også det, der gør, at adgangen til byerne og til de almene boliger, eller til boligmarkedet i hele taget, kan blive opfyldt, når vi har flere almene boliger eller flere lejeboliger, der er til at betale. Almene boliger er non-profit. Det vil sige, at de er omfattet af den almene lejelov, omkostningsbestemt. Omkostningerne skal dække de udgifter, der er. De skal balancere. Der er ikke nogen, der spekulerer i at tjene penge på de almene boliger. Det er simpelthen non-profit. Og det er også det, der gør, at man kan sikre, at det er et lavere huslejeniveau, der er i det almene lejemarked kontra det private lejemarked. Vi har en finansiering, som er bundet af realkreditlån, altså banklånene og realkreditlånene. Det er cirka 90% af finansieringen i de almene boliger, når man går ud og bygger en ny almen bolig i dag. Og så er der en kommunal finansiering på 10%, og så er der et beboerindskud, når man flytter ind i en almen bolig, hvor man betaler de her cirka 2% af byggeriet. Og det anskaffelsessum, det er vores finansieringsmodel er bundet op omkring, det er, at huslejen er direkte bestemt af, hvad koster det at opføre en bolig. Så man sætter en grænseværdi, man sætter en grænse på, hvor meget må byggeriet koste, for at sikre, at huslejerne så også bliver holdt lavere, og lavere end de markedsniveauer, vi ser i det private lejemarked. Et særligt kendetegn ved den almene sektor, det er Landsbyggefonden, og det er nok en særlig størrelse også her på Færøerne at kende til, men det er en selvejende institution, der ligger bag den almene sektor. Den har været etableret i 1966 og har været meget fremsynende, for dengang etablerede man det med det formål at sikre en større selvfinansiering i den almene sektor. Man ville sikre, at den almene sektor over tid kunne være mere uafhængig af statsfinansiering, kommunal finansiering. Og konkret så går fonden ind og støtter både nybyggeri, renovering af de eksisterende almene boliger, infrastruktur, sociale indsatser. Der er en hav af støttemuligheder fra Landsbyggefonden. Og hvor kommer midlerne så fra? Jamen midlerne kommer fra huslejen. Så de almene boliger har betalt deres lån ud
når man har bygget et alment byggeri, så begynder man at betale ind til Landsbyggefonden, når først lånene er betalt ud. På den måde så sikrer man den her cirkulation i den almene sektors finansiering, og man sikrer, at der er finansiering til at bygge nye almene boliger. Man sikrer også, at der er en finansiering til at renovere nogle af de eksisterende. Og det er jo noget af det, der er helt særligt, for det er også der, hvor man siger, at bliver man mere uafhængig af, at staten, kommunerne, politikerne på et eller andet tidspunkt skal beslutte, at man har et større finansieringsbehov, når man skal bygge nye almene boliger, eller man skal renovere nogle af de eksisterende. Jeg talte kort før om det her huslejeloft. Hvordan sikrer vi, at huslejen også bliver holdt lavt og betale i de lejeboliger, som vi har? Og det gør vi ved det, der sådan er styret af loven i dag, det er, at man har et maksimumbeløb, man må opføre byggeriet for. Så byggeriet må ikke koste mere end det, der er skildret her, hvad der svarer til ca. 26.000 kroner per kvadratmeter. Det svarer til, at en almen bolig på 75 kvadratmeter ikke må koste mere end de her 2 millioner kroner at opføre. Så byggeriets rammer, byggeriet i sig selv, skal holde sig inden for den her ramme. Og man har sat den her ramme, fordi huslejen bliver regnet direkte på baggrund af maksimumbeløbet. Det vil sige, at man sikrer, at huslejen er lav i de almene boliger, fordi det er en procentsats af de 27.000 kroner, der ligger i maksimumbeløbsgrænsen. Jeg dvæler lidt omkring den her graf, fordi noget vi ofte drøfter, og som jeg også godt kan høre, der har været nogle drøftelser af her på Færøerne, når jeg taler med jer, men det er også, hvad er forskellen, når man har et lejeboligmarked kontra at have et ejerboligmarked? Det er 2 forskellige boligformer, men der er faktisk også en ret stor forskel på lejeboligmarkedet, på de private lejeboliger og på de almene lejeboliger. Når man kigger på huslejen i almene boliger, så er de betydeligt lavere. Det er billigere boliger, det er boliger, der er til at betale for flere. Det her, det er en graf, der viser udviklingen i hele Danmark, og der er en forskel mellem de private og det almene på 38% i husleje. Og når man kigger på de 4 største byer, så bliver forskellen større, når vi kigger på København og Aarhus. Der er vi helt op på de her 44% forskel i det, som markedslejen på det private lejeboligmarked gør, og det almene boligmarked kan sikre. Så det er der, hvor de almene boliger spiller en helt særlig rolle, fordi de er med til at sikre, at også almindelige mennesker med en lavere betalingsevne kan være med på boligmarkedet. Den her, den viser sådan set lidt det samme budskab, og jeg tror også, vi havde den lidt før, da vi snakkede om, hvad er byrden, boligbyrden, hvor meget udgør huslejen. En ting er huslejeniveauet, men hvad er det så til at betale? Og det her, så snakker man ofte om det, man kalder boligbyrder. OECD, Eurostat, de kalder det affordability over burden rate. Hvor meget af indkomsten bruger du på din husleje? Og der er det meget tydeligt, at i almene lejeboliger i Danmark, der bruger du, hvad der svarer til mellem 24% og 35% afhængig af boligform. Det er cirka en tredjedel af indkomsten. Og hvis man skal være affordability og en affordable housing i Euro eller i OECD, så har de sat grænsen ved de her cirka 40%. Det er det, de går ind og vurderer af en husstand, hvis man skal være med og også kunne opretholde en normal levestandard, en minimumsstandard for at leve, så skal man altså under de her 40% af ens indkomst. Nu har jeg er jo økonom af baggrund, men jeg har en masse tal bag alt det, som vi har i den almene sektor. Og det jeg kan se, når man går ned og bryder det ned på enlige og par, det er de cirkler, I ser der, det er cirka en tredjedel af indkomsten, når vi kigger på det enlige, på en husleje på mellem 4700 og 5800, mens når vi kigger på par, så er det cirka en femtedel af indkomsten, der bliver brugt på boligudgiften. Så det er et niveau, der er lavere, men det er også det fylder en mindre del af budgettet hos den enkelte lejer. Vi talte meget om studerende, og det er et område, som vi kan se på det danske boligmarked. Det fylder også. Det er ikke den samme udfordring, der er i alle byer, men blandt andet København har en helt central udfordring med at sikre, at der også er boliger til de studerende.
Der kommer flere og flere studerende i de større uddannelsesbyer i København, eller i Danmark, og i særlig grad i København. Når vi går ind og kigger på, hvad det er for en udgift, de studerende kan sidde med, man får jo SU, og nogle studerende har et studiejob, typisk først, når de er et par år inde i studiet. Men det betyder rigtig meget for de studerende, at de har styr på økonomien, men også styr på boligforholdene. Der er lavet forskning omkring, at hvis man ikke har en bolig tæt på sit studie relativt tidligt, eller hvis man har en for lang pendlingsafstand, så er sandsynligheden for, at man faktisk frafalder sin uddannelse eller ikke gennemfører, den er betydeligt større. Så der er en stor risiko her, hvis ikke man sikrer ordentlige boligforhold for studerende, så er der måske også en negativ effekt på uddannelsesniveauet og på sandsynligheden for at få en uddannelse. Og det er også derfor, det er helt centralt, at vi sikrer, at vi har boligerne, der er til at betale. Vi kan se betydelige forskelle på det private lejeboligmarked og på det almene boligmarked. Og når vi går ind og kigger på økonomien hos de studerende, så kan vi godt se, at der, hvor den almene ungdomsbolig virkelig spiller en central rolle, det er, når de studerende skifter fra gymnasiet over til de videregående uddannelser, eller er på erhvervsskolerne, når de flytter hjemmefra og skal ind og have en uddannelse, der ligger lidt længere væk, så er det den almene ungdomsbolig, som er det første skifte. Og så kan det godt være over tid, at man skifter over og får et studiejob og en bedre økonomi, eller sikrer eller vil bo på et kollegie, så flytter man en anden boligform. Men der er altså den her udgift på mellem 30%, I kan se i København, 33%, og der bor der cirka 1,3 person per bolig. Oftest så bor studerende alene i de boliger, vi har til rådighed i Danmark. Og lejeboligen, den fylder mere. Og det her, det er jo ikke en tendens, der kun er gældende i Danmark. Og det er jo meget centralt, når man kommer herop og oplever, hvor stor en del af ejerboligmarkedet udgør. Når man kommer ud, både i Danmark, men når man kommer ud fra Danmarks grænser, det tror jeg også Lise vil sige noget om, i Sverige og andre steder, så er udviklingen af lejeboligerne indtager en større plads, også i byerne. Og det er jo godt, for det er også med til at sikre et blandet og varieret boligudbud. Det er med til at sikre, at man har boliger til flere grupper. Det, der også er vigtigt, det er jo selvfølgelig, at man siger, hvad er det for nogle lejeboliger, vi skal bygge? Så vi ikke kun får bygget de private lejeboliger, de har et formål, men at vi også får bygget de almene boliger, eller nogle boliger, som bare er til at betale i det hele taget. Der har vi og oplever faktisk lige nu en ret stor vækst i andelen af lejeboliger i København og Frederiksberg, de største byer. Der er det cirka en tredjedel af boligerne, som er lejeboliger nu. Og det skal man ikke så mange år tilbage, før det var en fjerdedel af boligerne. Vi har en bestemmelse, også som er en regulering på det her område, der siger, at vi har fået, der er en planlov, der betyder, at vi kan gå ind, kommunerne kan gå ind og stille krav om, at der bliver bygget flere almene boliger i nogle af de nye byudviklingsprojekter. Og sådan en form for regulering kan være rigtig, rigtig fornuftig, fordi det kan nemlig være med til at sikre, at der også bliver fokus på, at nogle af de nye byudviklingsprojekter, at der bliver bygget de boliger, vi også har brug for. Det er et krav og en regulering, som vi har hilst velkommen. Vi synes sådan set, det er fornuftigt nok, at man går ind og kigger på, hvordan kan man udfordre den almindelige tankegang, hvordan kan man styrke det samarbejde, og hvordan kan man få bygget de her blandede byggerier, som er så vigtige, både for sammenhængskraften i byerne, men også for, at vi sikrer, at der er adgang for flere befolkningsgrupper. Den sidste graf, jeg vil vise her, det er for at gøre det jordnært og håndgribeligt. Det her igen et blandet byggeri. Det er noget af det nye, som vi forhåbentlig har på vej ud i Ørestaden. Men hvis man kigger på prisudviklingen, det er blandede byer, det er blandede boliger, det er ejerboliger, det er privat lejeboliger, det er almene boliger. Så kan man altså tydeligt se noget af det nye, helt nye, der bliver bygget. Der vil en 65 kvadratmeters lejlighed i den private sektor koste omkring 11.000 kroner. Går man over i den almene sektor, tilsvarende størrelse bolig, måske nogle andre materialer på nogle enkelte parametre, men så koster den 7.000 kroner. Så det her, det er noget, der kan sikre, at flere, og også singlehusstanden og flere faggrupper, lønmodtagergrupper, kan få adgang til byen. Og tilsvarende i Nobelholm, men selv når man kigger på de større boliger,
så er det altså de her betydningsfulde forskelle. Og det er noget af det, som man i hvert fald kan lade sig inspirere af og snakke om, når man nu skal bygge på et boligmarked. Man skal sikre, at der er et boligudbud til mange grupper, så skal man også sikre, at man har fokus på, hvad er det udgiften kommer til at ligge på. Fordi hvis man kun bygger boliger til markedsleje, jamen så begrænser man adgangen til både byer, men også boligområder. Det var det, jeg ville sige. Nu kan det være, at du har nogle spørgsmål. Ja, mange tak for det. Det var jo meget vedkommende, meget inspirerende, synes jeg. Det er jo sådan, selvom det er Danmark, så er det færøske og det danske arbejdsmarked er jo forbundne kar, så det her er vedkommende for os også direkte. Jeg siger, for nogle få uger siden talte jeg med en ung kvinde, som var flyttet til Færøerne for sådan 6 måneder før. Hun var sygeplejerske og elskede at være på Færøerne og få et job og det hele, og stor trives i miljøet og på sin arbejdsplads. Men hun fandt ikke noget at bo i, og 2 måneder efter 8 måneder at have forsøgt at klare sig på Færøerne, så flyttede hun fra Færøerne igen, selvom hun var altså med tårer i øjnene, men hun kunne ikke klare at bo på Færøerne, fordi vi ikke har den der regulering. Så det er faktisk meget vedkommende direkte for os også, at man har regulering og ikke har regulering på Færøerne. Jeg har lige et spørgsmål, det er, du siger, man bygger et boligkompleks, og så siger man, det må maks koste så og så meget. Så sikrer man, at lejen ikke bliver for høj. Det må jo ske fra tid til anden, at prisen ikke holder. At det bliver dyrere, endda langt dyrere, end man har planlagt. Hvem betaler så gildet, så at sige? Ja, men i princippet så kan prisen ikke gå over det maksimumbeløb, der er sat. Så i stedet så opgiver man projekterne, eller afventer med, eller får enderne til at mødes. Vi har en konkret udfordring nu med byggematerialerne, som er stigende, men også med at holde den økonomiske ramme for at sikre flere almene boliger. Men det er ikke sådan, man bare går op over maksimumbeløbet. Man holder simpelthen maksimumbeløbet for at sikre, at huslejen også kan være lav. Det man kan risikere, det er, at man kommer til at opgive projekterne. At man simpelthen ikke får dem bygget, fordi man har den rammeregulering, man har. Så det er risikoen, men omvendt er det også fordelen, at man jo har noget regulering, der er med til at sikre, at huslejen bliver holdt lavt. Vi får evigt til bostader, men vi nækker en brændende spurning til Solveig, og annars får vi er til bostader. Vi er spirende 1800, vi kan spire atler. Ja, halvt kjøtt. Ja, jeg kunne godt tænke mig at høre lidt om det, som man i Danmark kalder for boligstøtte. Er det noget, man får i almen boligbyggeri, eller er det kun i private, eller hvordan og hvorledes? Ja. Det er nemlig sådan på Færøerne, man har også et slags boligstøtte heroppe, men det falder til dem, der lejer ud, til udlejeren, der sidder med boligstøtten, mens den, der lejer, skal betale tårnhøjleje. Ja. Altså man har boligstøtte i Danmark, og det fungerer så modsat, fordi der vil det være dig som lejer, eller mig som lejer, som søger om at få boligstøtte. Og det kan både være i private lejeboliger, og det kan være i almene lejeboliger. Det, der er afgørende for, om du får støtten, det er, hvor meget får du i indkomst, hvor høj en indkomst har du, hvor meget formue har du. Alt derefter, så bliver det reguleret ned. Men det betyder rigtig meget. Vi kan også se, mange af dem, der bor alment til leje, har en stor del af dem, det er også dem, der modtager boligstøtte i dag. Så det er en regulering, og det er jo også man kan sige, en ydelse, som betyder rigtig meget for økonomien blandt både almene lejere, men også private lejere. Så de kan vel ikke kunne stå uden den boligstøtte, de har i dag, ikke alle sammen i hvert fald. Tak, så mange tak. Selv Det var meget fint. Selv om det føres uibomarknaden er den minst regulære i overhøver i Norrlanden, og som sagt, budskaper i morgen hovflettet av politiske skipene for ikke å ha mer regulering enn vi tar. Så har vi da sinter av målspill til den rene marknaden. Vi har hatt i husholdningskronene sinne tog, og til 2011 finner vi bosteder. Virkende stjåre i bostedene er Allam Skålum, som kommer greia fra hvordan de fra bostedene suttja uibomarknaden i Førjen, og hva er avbjørngene er, og så vi er. Gjør så vel, Allam. Ja, god kveld. Skal jeg da? Ja, god kveld. Stuttla suttja til så nok folk som har interesse for sin her.
som dere bruker kun det til av bostaden, og som kan alltid i virkelig en stor støtning for det. Så leis. Ja, nu hørte jeg det bedre. Ja. At jeg var folk til tak over høtte, det det som bosteier, eller hushandsgrunner, som det så formelt eiter, har vi gjort helt så gjerne i hushandsgrunner besetter av stånd, og i 1904 utrus. Hvis dere så ikke hatt til ta og i hushandsgrunner byrja i, ta var det noen avbjørnger til at de skulle få føtter under egebor. Med annat är att det tar öl krav till egen fotgäng. Visst man det kunde vara fotgäng, det var ringt det var fotgäng. Banken hade inte några pengar som du har nu. Och folk kommer in alltid och känner nog till att männen får det grullan så några år för att skaffa samman egen kapital så där kommer det begynna bitcha ett lat här ta ut flera turer träcka barnsjön för att rena samla samman för att kunna begynna upp på a bitcha sin setus. Detta börjar så sagt i trussen. Uppgång årene så har skiftande avbjörningar varit. Forskning till grölig har rente och fjärson leisne. Ta inflationen leisne hur så det är alltid center på vart annat men är avbjörningar varit i samband leisne. Och nu förs ta hej hushandsgrunden nu förs hundra lån i allt. Mer än hälften av hushalten hutlån i hushandsgrunden ta. Så det var en viktig spelare av bostadsmarknaden. Och så begynte jag alltid gånger håndtagen till. Kreppan kom, tvingssöler. Och samtidigt blev MEG in först. Man fick några frihandelsavtaler, men vid MEG någon som gjorde det inte att prisen att det tillfället så brukar la bitcha tar för upp. Så här var det några ting som sammanlagt gjorde till att det blev väldigt trubbelt åter och några få år. Men om det samma månte, då begynte bankerna att omskipa sitt arbete så läs att det som man ropte för heltar futching tog kunde föra in i en penningastånd och få en futching på en stege och tog kunde få ganska mer futching det var vän vi. Det begynte så att uppgången sist första uppgången av 15. Och då begynte man så snacka om ska så hushandelsgrunden blöva den 50 penningastånden stadigväck. Ettla ska man räkna finna några uppgifter till den grunden. Och det har man klarat att diskutera i en 20 år inte man så i 2011 brötte låna för hushandsgrund. Skulle detta skifta gärna. Lova Bröjtsson hon hej några nutjar ändamålsparagrafer. Nu skulle hushandsgrunden virka fyrre. Ut skulle ha möjlighet att utvida sig en bostad. Det skulle vara fjällbrötning av bostadsmarknaden. Och ta inte så velas politiken att bli annat som man vill sätta sin mer trumfa och hushandsgrunden skulle så eisen vara en parser till i man och i time lost någon man valde att bitcha så skulle det huxa om årskonditionerna men kom hem. Det var forskjellige avsetninger om kvart og i hushandsgrunden skulle være under. Då sa jag om realkreditfutching. Det kom man så omgått i ordentlig gång. Vi pengastående for gång vitt og her kom ikke en kunder for det her. Så det ble ikke en virksomhet som hushandsgrunden for holdt vi. Men det som stender i 5B, her som avsetninger om Uiberhus og Lestrabøyler. Det ble en viktig paragraf som man så säger här vill jag säkert lägga och huvudvirksomhet framöver. Nu tar jag till av ett landsfutching. Inte är den stora troplike så att han som skulle sätta big. Loven har så läs förklara vad man skulle göra, men inte så något kvosse. Så i 2012 gjorde det tantaverande samgången en bostadspolitik, en åren bostadspolitik. Han att finna av hemmasyn till allmänmalaran. Här standa nok forskjellige ting hver i bostäder har en roll att vara en av aktörerna, ett av dem
anpånen som politikerne hade råd över. Men här är en vision. Ut skulle ha ägång till en gåan och trycka en bostad. Ändamål, ut skulle bygga väl. Leie bostad till fjälterna. Och så det som också kort vi nog syende ta, eller faktiskt. Utlockande till att hushållningen ska vara avsett mot till verkliga kostnader. Som att det gäller av låneskuld vill inte ha omsättning. Till lyckas som vi är, man kan säga coachbogen och på tomaten som åker av arbete på här till. Och jag säger här till till att i 2021 tar så en lovbrötning kvar i samband med en häckare landsforskning. Husansgrundade bostäder fick 2 år fram och undan en landsforskning på 230 miljoner. Och så skulle man för att kunna bygga mera ha en vecka lånehemelt. Hon kom så i 21. Och hon har bytt således upp att det 200 miljoner det ska föra till verkatlen som man avtalar samman med allmänmålaranen. Det kan vara bofällskaper, det kan vara kollegier. Till så som har mera beinleis allmängangliga tutning. Och så 200 miljoner till bostadsbygging som man så ska göra samman vid ör. Och här ligger så att man flyter sig för ett nog står fet från att vara kostnadsgrunta över mot att vara marknadsgrunta. Vad man räknar vi är att de partnern som kommer in och fortsätter samman vid bostaden gör det utifrån en kommersiell betraktning i hver man och på en eller annan måte och i omkramon vill ha ett avkast på att oilöna som man får göra. Och grundgivningen för att man gör det här det är att man vill ha de fortsatta hemmelterna och på dessa 230 miljoner att rycka långt. Man kan förställa sig hvis man får 2 partner att träsa till en verkatlan och i snitt är det som kommer så vill det 230 miljoner rycka till att bytja för 600 trus. Det är det ena. Och hittills så är det att man gärna vill ha privata pengar in och lejemarknaden. Och så är det nog för att göra oilöver i eiermarknaden. Några eier uppe i viktar. Och det skil man väl att man kan realisera en bygging att han är färdig och få en vinning på 20%. Sett i förhåll till att du kan välja leie ut vid typisk sfärer som det innebär att det ska ganga 15 år och det kommer till det samma avkastet. Så är det också lätt att sälja kan man säga. Men hade så det som var grundläggande för tog och det är så det som också skulle arbeta vid time och pengar som och nu färra kötta sig det hålla att jag skulle få fortsättning till. Men tror inte naturlov som säger att det betyder att lejeprisen blir högre. Och så är på ett år att när det ser man också tydliga måna till allmänna bostäderna och så till privata vad lejenivå är. Men det kan vara att komma pengar in som är läser i samhället kvar i företag inte är så öliga intresserade av att få en vinning här och nu. Till mer på sikt man ser det som en långtid öliga och till på sikt så ser man att en öliga i en bostad till vanliga näka som inte ger underskott. Och sätter förhåll till att räntenivå är närmast negativt och så kan det gott vara att det blir intressant utan att lejeprisen eventuellt för så långt upp. Ja. Och finns ju tulja och kvälta veta hur i folk nu bygger i förrjun. Hur nog setus är det och hur nog lejebostäder är det. Vi ska inte jätte hur det bygger i förrjun så generellt sett i förhåll till Danmark och kanske under Norrland så tycker åttast här till vänster. Och i Danmark är cirka 30% av boileshåpen är eierbostäder. Hinn fjörde är det lejerbostäder. Och det 40% fördelar sig cirka 22% allmänna och 18% är det så privata lejerbostäder. Vi ska ta Norrland i Mia, nu blev det så öliga komt. Men ta eiera bostäder tar därför upp på 70%. Och det är bara till 30%
som leierbostad. Og før har vi en motlet her, øyelig einstått igjen marknad, bostadmarknad. Og det har og hette er så tøl som gjort at det fra mantel i 11. Da var det 8% som hette eierbostad og 12% som bodde leie. Og av timon at det her er bostad. Og det var cirka 2% av boileshopen. Så det kan godt være at vi først larmer oss litt, men det var ikke en øyelig stor part av bostadmarknaden. Og hvis man hikker etter hvordan nok til å si ærestes, så er det ikke ordentlig her enn at dere føler dere kommer mål. Ja. Det er som noe som ligger inn i under tog som maten og bygger på som haler i retning av at folk vil kanskje ikke bygge så einstått som man gjør. Det er ikke alt som det passer best å bygge i egen husen etter at eie sin bostad. Folk har vuxen her går inn, ja. Alene til at dere får seg 600, 700, 800 flere folk i måret. Det setter øyelig så krøv til hvordan nok det skal bygges, og så som du sa, så det fyller ikke vi. Altså, det er ikke byggt så nok som tale av folk som kommer at trete alle tøyene burde kraft. Jeg kan ta ut noen får av som pinner på en. Husrådstøttene sitter greisene til minka, flere folk er støk, færre bøttene i Mial, og så spør det bare at man kunne sagt at selv vi er en stagnasjon i folketalen, så vil dere ha behov for flere bostadene træt. Tror jeg dere sprayer og mer. Og så er det her vi at flere utbygges i føren enn man gjør det før, og ta skulle dere ha flere ungdomsbostader, flere kolleger som heter her, gjerne flere træt. Och så är det att det är så att dörst att få sig en bostad. Här var folk en intryck som gånger vi tror inte att man brukar för att få tänk. Det är inte något som klarar att få det ensamhet hvis det kostar 5-6 miljoner för sig en setus. Och så är det bara det som gärna vill bygga ett leie. Alltså det är ett annat sted är det inte befriande att skulle sitta bort från vid lojkahalte och men och det här är ett annat ögon att man bor leie så är det så förbilds. Du gör det att du bor en kollega eller du gör det med en till samla pengar till det. Bitcha för du ser det som om att nej det och bo i här så överblasten och det gör det för elden journalisten. Det är verkligen känsamt att det sker. Men det kan lukka hit etter hva det så 4 måneder vansene vi disse 3 modellene. At eia, som dere kjenner ut og inn, og så at leia eller låte oppøver. Nå er alt nok så kommet i det, men det her, jeg håper det ikke så kjenner noe lånt av hva det mener vi. Hvis det takker til hvordan er det bygget at leie 4 måneder vansene vi tog. Helt i stotten kan man si at du hører den store avskan og hva det er du fyr. Hva du bytter, akkurat hvordan det ser ut. Og så kursen du betaler landet nye, så betaler du sendt til din kjølseisen. Det er ikke alt så for renten, du får en oppsparing ut i eisen. Og er det så heldig at du har valgt å bytte et sted hver i husabrøsene hekka, så er det noe som kommer til din kjøls. Men det er ikke noe vanskelig, vet du, at du skal kjøle standard for voldekalten. Det er krevlig litt vi ikke til, så du märka och du inte föräldrar eller ammar appar som vill jag kassinera. Det binder stor kapital. Du riskerar att få till att hvis du inte att sälja och en nedgångstøy, hvis det kommer ett knäck åter och du säger nej, nu måste jag förankra sig för att få mer arbete, så måste du sälja via en täpe. Det kommer till själv att mest på din kropp. Och räntevägen är alltid här på en. Man har anbud som gör att man kan läsa räntorna fasta. Men har det variabla ränta så kan hon, som det ser ut nu, så kan det bara stiga. Så det är en risiko som du vill ta av. Ett alternativ är så att du får bygga ett leie. Då har du öjla lite
lite ansvar för vedlikehold av det bostad du har. Det är inte krav till kreditvire, det är inte någon kapitalbinding, inte nevnverdig hur svært du skal betala ditt innskott og til så til. Og velger du så at flytta onker ærestes, tog et arbeid en ærestes, eller tog jeg bøttene byggva en ærestes, så skal det ikke gong til jeg skulle selja til en hus. Du nevnt å slippe ur en leiemal og i et annet, hvis du finner rett. Vansen ved leie, her kan man så si at ta ut og så. Og jeg ute skulle ha sagt vi hva er det for en køker og gulv og annars år som er så utboende. Den nye betalingen som skjer vi leiebostaden, han kommer ikke til tøyen. Og er det en virusøkning av utboer bygningen, så kommer den heldigvis til tøyen til eieren som fører til. Og så skal det jo kostføre ta man snakker om allmänna bostäder, så er det en bojelista som er rettelig stor. Og så er det 3 alternativer som er ferdig hitja mer etter. Det er lotoutboende, andelsboliger, som känner det här på inte Lloydsen som koncept. Det är ett gammalt, det 20 år gammalt lotoutboende i havn, som var det första. Och så har bostäder rätt in i Tofton, kvar och ha 8 lotoutboende, och så kan vi byta några lotoutboende varje. Men det är några 4 spårningar om det. Så jag är spänt på att sätta för att virka. Men det snurrar sig i stotten om att det är något som så är enig om och delar som att det huset här bara det betalar så en part kvar sin läge och så det heter felläge som tar det stora landet. Och hemma sin jag bostaden här har teachen några få ting att sätta upp om vad det betyder att det vill låta upp om. Och för att också låga och det är ett danskt fel för danska andelsboligföreningar. Kvar är några upplysningar är om sort och det skulle sitta på klokar på av tog in. Men vi låter ju på honom. Då har du alltså du får avskan av vad ska det konceptet dreja sig om. Och den uppspärringen och virusökningen som händer på samma sätt som vi pratar, du får ta en part out i. Man är fel som lojkalta och till läckra krav till kapitalbindning. Och i projekt av Tofton här bör det ju så läs att det som har loton betalar själva 20%, det är det som Tesla också om att futja. Och för det här får det så en bostad rätt. Det är som byggva här på en, eller det är inte bara kunna till skulja byggva till bostad skilta samtidigt. Så man kan till helst så spekulationselementet, du lägger du en lot och så ser det för någon annan kommer in. Så att det till läckert krav till ditt vidare, men du släpper in i en bostad. Och Tofton blev om samma månad som också gjorde lotoutboende byggde några tillsvärande. Utboende som valde till eierutboende och till eierutboende kostar omkring 2 miljoner. Så att skaffa 400 000 till din lot eller att skaffa 2 miljoner till utboende. Det är en harmonia. Hur så gott det är att komma in av marknaden. Ja, vansen är så det är en avgiftskapitalbindning och vad inför fortsättningen till han är till stigar och det är eisna ränterisk på samma sätt som man över eierutboende. Nu löper jag lösande i att fram i kapitlen och var jag sen in i lokalerna som husen kunde operera efter och vi politiken som styr också något för att göra det. Om samma månad som lån huset kom på brott, då kom en ny lejelov. Hon har stor antydning för lejemarknaden. Och är det virkar det som öljande oregulera. Vär det så läs att en utlejare uppför sig ordentligt så har man andra lejerna att föra till. Och då kommer formkröv blir stilla upp till att du skulle ha handleje sottmalan och det skulle vara inflytningar, utflytningar så in och det skulle vara kilo. Ja. Och det är ett system som bostäder arbetar efter. Och nästan fått vitt då så att och känna det här ut och in och hålla att det är faktiskt utmärka. Och resten något att ha några skivan som styr till maten och arbetar på och ha en mega långa bojlista och så styr på rättsfältjan i rött. Och så styr på allt det vi lejesottmalen, ekonomier och lojkehalt och så har det har valt att bruka ett system som nog brukt nere från Ekeboli. Och har man gång för det mesta och virksomhet så att ingen kan ordentligt för sig husregler vidtager och så vidare.
Så det är folk som kommer att leja till bostaden, de vet vad det innebär. Och är det så att det uppfyller sin förplikt för att betala hus och leja i ordentlig och allt det, så bygger det här så långt det vill. Jag må leva lösen till kjøttjungen her bare. Et allmänt bostadfälla, det är faktiskt det samma systemet som det danska. Några få bröjningar ut och har en bojlista, 600 folk har bojlistan på nu. Och arbetar som sagt vi kostnadsgrunden en husallejen till det som och har kort vi utläntan lejon och har här till. Nere här man 25% av utbildningen för till kommunerna och har så från början av just det att allmänna värste för 50 kvar utbildning. Och till reisen gör vi att och hittills efter hur kommer av bojlistan och vi först är det folk som kan ska ha en tör som gör det annars vill det komma i djungeln allmänna värst. Men tecknen så bara kommer till allmänna värst och som för så kommer det som vanliga folk av bojlistan så. Så till 15 kvar som man lagt sig av. Brukar lima-listan nästan 8 undantag. Det är helt få undantag till hvis vi har uppbord som är gjort till folk för rörseltarna så vill jag gärna att här faciliteten var brukt bäst och så har för exempel här finns en sagt att det stora uppbordar kvar i som är gjort väl ägnade till barnfamiljer. Det vill jag gärna ha barnfamiljer i ha. Det ska inte bli starka personer på en bär till man har råd till dem och gärna ha att faciliteten var brukt bäst. Så det är det som ligger i tog som man säger smittlig tillåtan. Och här som nu är 306 bostäder kring Atlanta. Till 293 vi allmänt bostäder. Här är till här är att allmänna verset för 50 kvar. Och så är det 25 lästra bostäder. Hetta kollegi här. Och så är det ja och komma till det sättet. Till är inte till Isberg hamn. Och så är det 4 vart bostäder. Att på hästot kostar och leja ut 15 kvar allmänna verset. Och så får det på bojlistan. Och man opererar med något som är en intern bojlista. Hvis man då lejer i ett år så kan man säga som interna bojlista så sänder främsta listan till att få en annan bostad. Och så var det 10% ut. Folk släpper inte tro i bona. Och han som så har sagt ja tack och som har det bästa nummer är han som först av timern som stannar listan meldar sig till. Han får så ta i bona. Så det är lima nummer och melda sig som limtulja. Det är någon tydning. Så att man kanske inte ser en behov på nu. Så vill man vid åren kunna uppbygga sin ansynitet som gör att man kanske får en god placering betyder att man är för bruk för det. Ja, det är 600 limmen tjockom. Hver har där så sökte man att släppa byggva. Och man kan krossa av flera ställs. Du behöver inte bara säga nej, jag vill bara bygga sår eller bara bygga vån. Du kan bygga försäljas. Och det som så är att den som är folk vill bygga i Sorsten, folk vill bygga i havn. Och så i vån och i havn och så i Klaxvik och havn och i Sor. Så att det lyckas som det här runt om till man ser öle tydliga att det är vi att folk stimmar sig samman om havna och kanske isne runt om Klaxvik och Skalafjörn. Att det är också tydligt detta snö. Eisen är intressant att jag på listan det är hur är så fördelningen av allt som att han som går på listan emot till folkatalet. Det här är befolkningspyramiden 20 och startar vid 15 år till allt som är för när man kan bli lim till bostaden. Och så ser den cirka så läs ut. Hvis du kan lägga på listan det hur han fördelar sig åldersmässigt. Så är det 2 stör som stinker ut. Mellan 20 och 35 år. Och från 35 upp till 45. Han passar öliga gott överens vid det som Solveig säger i Ane om att man ser nere. Vad är det för folk som bygger till leje och till allmän bost? Att det tar åldersbolkarna. Och det tycker vi är skiltast att du är ute stående tar du finns botten och det första åren här tar du 13-14 att du brukar för något större. Och ska du leja en öliga stor bostad så vill det allra helst ekonomiskt svära sig minst lika gott att ha en setus. Så att till ungdomsbostäder till som första gångsbostäder
och så tar bötterna för hemifrån. Det är väl något som man borde tycka alltså inte lätt täckt att man väljer för projekt för i hållt vi. Ja. Det är så förra kortet och här är det så mynter av någon av dem bitverkallen som går här och djungeln först. Jag kan färra kjøtt til gjennom Klaksvøk, Kroabrekke, og ikke etter at færre i Holtvien Kroabrekke nummer 2. Og så har vi åker Heiavennen, 8 Vardabosteier. Så da Biskopstorget, her er 30 Nøymåtens øyebøer, superplassering midt i bøyen. Og så har vi Kvannason, som ordentlig fettel på 7 år. Men hadde jeg reisende er sort, det rikker ikke atlas at alltså det hade fallit in i bygderna men i havn det kanske strika så supergott. Och akkurat hatta modell är något som också damer gott att bruka ta kopera i de smärverkat kring land. Som för exempel Lorvik, att det var den första byggningen som vi gjorde själva, 5 år på Lorvik. Och så hittar det Stronton så är det största samma modell. Här är ju efter affärer att göra en av verkarna också tätt på, där som vi allmänna versionen och möjliga att göra fler vanliga lejebostäder. Och i Rabatje, och Tofton har vi som sagt 8 lotoutbor och så har vi 20 lejeboer och hittar efter att göra en bofällskap för allmänna versionen av Tofton Eisne. Och så har vi i Ronavik och Blikagåte, här är 16 utbor, kvar till 8 är något som allmänna versionen lotar till. Nordströmøy, her har vi ånkar øyper til leiebart nu. Men det er helt kjøtt. Det kjenner sikkert nok han den gamle bygningen her. Mitt i bygden superplassering, han så helt forferdelig ut. Så ser han ut nu. Hver han er nesten ferdig innrettet av tjej øyper, som kommer nu innenfor den neste helt få i måneder. Og her var så eisen grunnstikke i Strømnese, hver går alle bygdene øyper og eisen. Så at Nordström kommer in kortjok. Vånen har gått 2 byggverkatlander som är litt nær. Boar i Sørveie, 5 øyper i kvarjon. Og så har vi grunnstikke i Santaveie, hver fer vi at få omkring at bygge 5 øyper av eisene. Og så har vi omkring mulighet i Møvei. Og Sante, her har vi eisene av 2 adressen leiemål. I skåpen at han kom og sett ut som husans 108, det ble sett stand til 2 øyper, og her vil leie ut Søyan Tante. Og så har vi Heimasans vei av Sante, 5 øyper, som er gjør i sånne Larviks snien. Og det er ikke funnet. Sore, her har vi Heiatrøyene og Tvører, 3 øyper, og i ferie blir 8 atræt. Og i Vaje har vi 6 øyper ved Kiksle, hver i det så er bygd der 6 lotoøyper og 3 i Vaje. Og så det i havnene, hver i de fleste åkra øyper nere. Og til det blanda, her har vi Stoffala, 8 vart øyper, og Islandsvenn her er 2 sethus, det ene sethuset til bruksløn. Bofellesskap til allmannaversen, og hittir 4 vanlige øyper. Hatt er ovensatt, første byggsti av en det første 8-20 øyboner, hver det kommer å være ut ved 70 for togene. Så har vi Heimansahått, eier 2 blokker Heimansahåttene, og i fer vi at bytja 22 øyboner 30 i brekkene ned til Heimansahått. Og så det atre ovensatt, det rei byggene oppe i ovensatt, hver i 22 øyboner Skansen, 12 øyboner, Mattala, 38, og så Karamaxabreit, hver her har en bofellesskap for 12 øyboen, en øyboen bruk som felagsføler og vaktarum, og så det 11 brukere til allmannversen som så har vi en øyboen her. Og bantelig under så 6 vanlige øyboen. Så har vi noen Lester øyboen, her som er nå, det finnes en. Øyland er et interessant prosjekt. Vi vet som menneskets kommuneskolen ser ut til sørst. Han var myrker og trister og fotler sopp og alt mulig. Og nå det et helt fantastisk dag. Som dere har finnet oppe standa i gående samstarv i kommunene og SNA. Huset var tjenesten bygd sånn. Og så har dere
nämligen hem under fjallet, som var øyelig et eller affære, da vi bostad tok det iver, alt det ble totalrenvera, her var så her er 24 kømer som delas som tverrkøkar, og så var det 6 uiper gjort av tjattlaren, det var ferdig helt 28 veist. Berga brekke har 16 lesterkømer, og så i vei så til Utrarhavsskolan gjort bostad til de som leser her. Ta vi hus. Ja, I spridda lyssnare. I Klaksvik var så en hushållsskole byggt nok så kjott, og her er så planen at dere skal bygge mer träd. Ja. Jeg har alltid hatt det var største det som jeg ville si, og det har tagit sin langt og i timen og skilta det. Men håper det helt var avhåverst, og vi regner litt av opplysninger ut og hjemme så om hva dere gjør og alle gjør, så det kan jeg ikke hente av en. Stor takk for det. En lyttanspåring det var en omstridt setning du sier samman vi gjør en uleggeren. Det var en politisk omstridt om det var rettelig skreft. Jeg får en til å si om det er glede eller kjett av at det kom inn, men tverrspåringer det lett å få private partner inn i prosjektene. Du sier selv at det er mer lukrativt å gjøre sørlig utbøver som man kjenner 20% kanskje inn på en av vinter livet. Hvis det er lenge til å uleva til andre spåringer. Og så hit hvis de får inn i et samstarv i en private partner, går ikke galt. Prosjektet helder ikke, prøvesen helder ikke, akkurat kikser. Hvor henger så på det? Ja. Det er det. Og svære på det første først, det har stått å svære, det viser at det er interesse for å få uleggere i verkatland til leibosteg. Og da snakker vi om institutionella investorer primært, men til reisende fel. Altså nå har alltid stedet noen hemmelighet at dere har en verklattan som har hittet på en gøte, hver dere sammen vi med andre væren at la færre om til den store verkatland. Så det er nok så interessant å prøve det her, ja. Og akkurat også vi andre reisende om hva interessen vil det være kort penger i en førskan leie på Stjermarknad. Og det er jo Tryggafelle og andre som har visst interesse for det mer så, ja. Så det trykker vi ikke være et problem. Det trykker vi ikke det. Ja. Himparten som snur seg om hva så tatt det gang galt. Ja, og til så her man tar man skrur prosjektene sammen. Man får eisen gjøre noen greier i avtale, kvætvis og kvætvis. Det er friere til man kan gjøre sånne ting og få trykker ikke vidt dem garantien skulle til. Og dette kommer til så deilig man vel om avbyrdene og på samme måte som eierforhold til vel er. Så det er noe som man bare må sitte for det. Takk for alla. Vi er ferdig sinter om togene, men vi tar en liten stekk nå. Det må ikke rymma til at 18 har vi et veldig spennende framløp. Vi har Kåre Dubvad, som er han vil kalle ofte en av sjefideologene i det danske janarflasjonen, som finnes øyne nekk ved bosteder vidskifter. Så kommer en greie fra, så er noen ideologiske hoksanen. Og så har vi en som er Lisa Pelling, som har for en greie fra med til Anna. Når så vidt janarflasjonen har veldig spennende hoktet, nemlig Uibormarknaden i Wien, som er ekstremt nekk regulerer, nesten ikke private, hun kommer en greie nær fra tog, som er avmyndelig inspirerende for dere nesten at ikke etter hva du skal gjøre her. Så at en liten steg, kaffe utenfor, en kakebit utenfor, og ikke for en sted, til bare tvær framløp rett.
Gode færøer folk. Har vi glædt mig til at vise Jesus stolte øjer, som kender for i kopparkonerne i nord, og en hovedstad, som vi kalder kontorshavn i øst. Kanskje unge tykkere er for sporer, om tid har vi bytt i Holm i Forjum. I dag får vi det også om sådan hus, som kan nu glædes. Det var min færøske intro. Men jeg tror, jeg fortsætter på dansk. Det er nok sikrere for alle. For mig at se er det store spørgsmål på vores boligmarked, hvad meningen med vores boligpolitik er. Det, som vi har oplevet i hele Europa de sidste 30 år, er, at boligen er gået fra at være noget, som man først og fremmest bor i, til at være noget, som folk først og fremmest investerer i. Og det synes jeg er en grundlæggende fejltagelse i den måde, som vi opbygger vores samfund, og det skaber nogle store uligheder i den måde, som vi møder hinanden, og den måde, som vi fordeler den velstand, som der er i et land. Jeg har forsøgt som boligminister i Danmark og på vegne af den socialdemokratiske regering i Danmark at tage nogle initiativer, som får os tilbage til den grundsætning, som er enormt vigtig for vores boligpolitik, at det handler om at sikre, at folk har et ordentligt sted at bo, at man kan betale den husleje, man har, men også at sørge for en større social sammenhæng i den måde, vi planlægger vores byer på. Jeg tror, det er en selvstændig kvalitet i et samfund, hvis man møder mennesker, som er anderledes end en selv, hvis man i sin hverdag er sammen med folk, som har nogle andre problemer end dem, man selv har, som har nogle andre oplevelser end dem, man selv har, som er anderledes end en selv. Det er en forudsætning i et moderne samfund for at have en social sammenhængskraft, at man møder folk, der, hvis man selv har en god indkomst, at man så, når man handler ind i sit supermarked, når man går i skole, når ens børn går i skole, når man er til forældremøde, at der så er forskellige mennesker, som har forskellige perspektiver på, hvordan verden hænger sammen. Og jeg tror først og fremmest, at det, hvis vi vil sikre, at alle børn får de samme muligheder, uanset hvilken familie de vokser op i, uanset hvilke forældre, som man har. Man vælger jo ikke selv sine forældre, men samfundet bliver nødt til at sikre, at alle har de samme muligheder. Og det kan vi kun gøre, hvis man også har et blandet samfund, hvor man møder folk på tværs af forskellige sociale, etniske forskelle. Jeg har altid sagt, at mit skræmmebillede, det er New York. Mange af jer har sikkert prøvet at være der, eller i hvert fald læst om det, eller set film fra det. Og der har man jo en bydel, hvor der bor folk, der er kinesisk afstamning, og man har en bydel, hvor der bor folk, der er litauisk, eller folk, der har afroamerikansk baggrund. Og det opdeler et samfund, både etnisk og socialt, og det gør, at man ikke får nogen samhørighed på tværs. Og den eneste måde, vi kan skabe det, det er ved, at man har en hverdag sammen, ved at man møder dem, som man ikke kender, og man får en fornemmelse af, hvad for nogle problemer de kæmper med. For de børn, der er godt stillet, der giver det en social bevidsthed, tror jeg, som gør, at man også fornemmer, hvad det er for nogle problemer, man har, hvis ens forældre er arbejdsløse, eller har psykiske problemer, eller andre problemer. Og for de børn, der kommer fra familier, hvor man ikke har det så nemt, der er det med til at sikre, at man kan få bedre muligheder, hvis man går i skole med folk, hvis man har en hverdag med folk, som lever et godt liv og et normalt liv og fungerer godt i deres hverdag. Det er for mig at se den helt store udfordring i de europæiske byer i øjeblikket. Det er, at vi ser en opsplitning, hvor at dem, der har de gode, dyre kvarterer, de får bedre og bedre muligheder, mens dem, der bor i de kvarterer, hvor der er færre muligheder, jamen de får stadig dårligere muligheder. Det er en nedadgående og opadgående spiral, som udfordrer hele den måde, vi har indrettet os på i rigtig mange lande, fordi vi ønsker os, sådan som der står også på banneret her, vi ønsker os frihed, vi ønsker os lighed, vi ønsker os solidaritet mellem folk. Og det tror jeg sådan set ikke er kun et budskab for
et socialdemokratisk parti. Det er også et budskab, som langt de fleste, i hvert fald i de nordiske lande, og også, tror jeg, her på Færøerne, er enige i, ønsker sig, at vores samfund det skal blive til. Lige nu tror jeg, at vi svigter især 2 grupper i vores samfund. Vi svigter de unge, og vi svigter dem, der har en almindelig eller en lav indtægt. Først og fremmest de unge, hvis jeg tager den først. Hvis jeg kigger på Danmark, og også sådan som jeg kan læse det på Færøerne, jamen så er det jo sådan, at hvis man var født i 60'erne eller født i 70'erne, så har man typisk kunne købe en bolig til en fornuftig pris. Man sidder fornuftigt. Man har måske endda fået en stor værdistigning i de boliger, som man sidder i. Er man født i 80'erne, sådan som jeg selv er, så var det sådan, så når man var færdig med uddannelse, fik et job, så kunne man købe en bolig, også selvom den lå centralt i hovedstaden, for en rimelig pris. Vi kom sådan nogenlunde med. Hvis man ser på dem, der er født i 90'erne, jamen så er billedet i København, i Aarhus, jeg tror det er det samme i Tórshavn også, i hvert fald når jeg ser på figuren, som var op omkring, hvem der står på venteliste, jamen så er billedet, at man reelt er afskåret fra at købe en bolig, og når man er afskåret fra at købe en bolig, hvis man har en almindelig indtægt, jamen så er man reelt også afskåret fra at få del i den prisstigning, som foregår i vores samfund. Og det er et stort problem. Det fordeler samfundets goder på en helt anden måde, end vi har set tidligere. Det er jo klart, at vi har jo gjort meget i de nordiske lande for at udjævne indkomst. Altså sige, selvom man har et job, hvor man arbejder fysisk, hvor man ikke har nogen uddannelse, så skal man alligevel have en god indtægt. Og det er vi sådan set lykkedes med et godt stykke hen ad vejen, og det er en stor del af folks indkomst. Men samtidig kan vi se, at hvis jeg kigger på de sidste 4 år i København, så er det sådan, så hvis man ejede et hus på 150 kvadratmeter og har ejet det over de 4 år, så har man fået en skattefri indtægt på 2 millioner kroner. Det vil altså sige, at man skal have, selv når man er minister i den danske regering, så har man akkurat lige tjent flere penge på at være minister i en dansk regering, end man har tjent på at eje sit hus på 150 kvadratmeter i København. Jeg ved ikke, om det er det samme i Tórshavn, men jeg vil tro, at det er noget af det samme, man oplever. Og problemet for et samfund, hvor vi ønsker os, at alle skal være i arbejde, og alle skal bidrage så meget, som de kan, det er jo, at hvis det giver flere penge at bo derhjemme i sit 150 kvadratmeters hus, end det gør at stå op hver eneste morgen, gå på arbejde, udføre sit arbejde, gå op i det, komme hjem igen, så er der noget grundlæggende i vores samfundskontrakt, som ikke fungerer, og som begynder at falde fra hinanden. Det rammer de unge, det rammer lønmodtagere. Hvis jeg ser på almindelige folk, der har en almindelig indtægt, sådan som jeg selv kommer fra, og som de fleste kommer fra, jamen så kan man som en bygningshåndværker, der er gift med en sygeplejerske, har man i dag i København ikke en reel mulighed for at købe sin egen bolig. Jeg ved ikke, om man stadig har det i Tórshavn, men hvis man fortsætter med den udvikling, der har været indtil nu, så er det også et spørgsmål om tid, før man reelt ikke har den mulighed. Det vil sige, at man får bydele, hvor der er stadig folk, der har almindelige indtægter, men det er folk, som har købt det på et tidspunkt, hvor det var billigere og haft mulighed for at tjene også de penge undervejs. Men for dem, der kommer ud nu, jamen, så er det reelt ikke en mulighed. Det var den opgave og den problemstilling, som jeg blev præsenteret for, da jeg blev boligminister for 2,5 år siden, og som jeg har brugt rigtig meget af min tid på at forsøge at løse. Jeg vil bare prøve at slå ned på nogle af de problemstillinger, som jeg har haft, og så vil jeg også pege på et par ting, som jeg tror på Færøerne er anderledes, end det er i Danmark, og som I også kunne have gavn af at se på. Det er jo ikke, jeg kommer ikke som kolonialisten og skal bestemme, hvordan I vil gøre det. Det er bare ment som en socialdemokratisk opfordring fra den danske regering også til jer i forhold til de problemstillinger, som er blevet præsenteret her i aften. Noget af det første, vi tog fat i Danmark, det var vores gamle, billige lejeboliger, ikke almene boliger, men private udlejningsboliger. De gamle lejeboliger i Danmark, de er meget billige. Man kan få en 100 kvadratmeters lejlighed centralt i København for 5.000 kroner om måneden. Det er jo billige boliger at få fat i. Men det vi oplevede var, at der kom amerikanske kapitalfonde, opkøbte boliger, pressede folk ud af boligerne, hævede huslejen
typisk til det dobbelte af det var før. Det var min første sag som boligminister. Blackstone var den store skurk i denne her diskussion, og det var ligesom det tog navn efter, men vi gik ind og regulerede det strammere end før. Vi har sørget for nu at få priserne på udlejningsboliger ned. Vi har sørget for at holde mange af de mest aggressive investorer ude af vores boligmarked, for at sikre, at vi kan fastholde så mange som muligt af de boliger, som er til at betale og som er på det private marked. Det har været en rigtig vigtig sag for os. En anden ting, som også Solvej nævnte, og som vi fortsætter med, det er at sige, når man bygger nye boligområder, så kan kommunerne stille krav om, at man skal bygge 25% almene boliger. Det vil altså sige, at hvis man har en grund, som har en meget høj værdi, så kan man alligevel stille det krav. Det kan ikke lade sig gøre på markedsvilkår, men det kan lade sig gøre, når man lovgiver om det. Nu bliver der spurgt til tidligere, hvad gør man, hvis maksimalbeløbet på almene boliger, hvis man ikke kan bygge inden for det, og det er rigtigt, som Solvej siger, at typisk vil man gå ind i den enkelte sag og prøve at gøre den billigere, men på lang sigt betyder det jo først og fremmest, at det, som grundprisen er, falder. Fordi når man kun kan bygge almene boliger for 26.000 per kvadratmeter, og man samtidig skal bygge de 25% almene boliger, jamen så falder prisen også på den grund, fordi man kan kun sælge det til det, som de almene boliger kan bygge for. Og det vil altså sige, at man gennem reguleringen lykkes med i virkeligheden at holde en del af grundene nede på et niveau, som er til at betale for folk. For os er det vigtigt at fastholde både, at der skal ske udvikling i alle de almene boliger, vi har i forvejen, cirka 600.000 almene boliger på tværs af landet. Vi har afsat fra Landsbyggefonden 30 milliarder kroner frem til 2026 til at sørge for, at vi kan renovere de almene boliger, sådan så det er et godt tilbud. Det er vigtigt for os, at det ikke er noget, man ender i, hvis man har det svært, eller hvis man på en eller anden måde har sociale problemer, men det er et bredt tilbud, sådan så også almindelige folk i almindelige jobs har lyst til at bo i almen bolig, måske på et eller andet tidspunkt i deres liv, når man er ung eller når man bliver gammel, så synes man, det er attraktivt. Det er en ret vigtig ting for os, fordi det man så i Storbritannien i 80'erne var, at den konservative regering solgte mange af de offentlige boliger, der var, og dem man solgte, det var de bedste boliger, det var dem, I kender fra engelske tv-serier, når man har de der rækkehus, I kender i røde mursten, som står, hvis man ser Barnaby, eller hvis man ser, Fru Hyacinth, eller et eller andet af de der serier, jamen, så bor de altid i tre etagers rækkehus, og det var det første, der blev solgt. Og så sagde man til dem, der boede der, I kan købe dem billigt, og så ejer I dem. Og det, der skete, var, at det var kun de boliger, som måske havde større sociale problemer, som blev ved med at være billige. Og så fik man det, man kalder social housing, altså et tilbud til dem, der har det svært. For os er det vigtigt at holde fast i, at det skal være et bredt tilbud til mange grupper i vores samfund. Og nu har vi haft socialdemokratiske borgmestre i vores største byer igennem det meste af deres tid, og derfor har vi heldigvis også en meget høj andel i mange af vores byer. I Aarhus for eksempel, en stor studieby, og Danmarks næststørste by, der har vi cirka 27% af boligerne, som er almene. I København er det generelt for hovedstadsområdet også cirka 25-26% af boligerne, som er almene. Så det er et bredt tilbud, og det gør, at mange flere mennesker har mulighed for at bo i vores hovedstad. Vi lavede en ny aftale før jul, hvor vi satte 10 milliarder kroner af til at sikre, at vi kunne bygge flere almene boliger i nogle af vores større byer. Tit er grundpriserne for høje, så hvis vi bygger 25%, så kan man aldrig gå over det. Så vi har sagt, at nogle steder i København, i de nye byudviklingsområder, der skal vi have 40% almene boliger, 50% almene boliger, og det tab, som grundejerne får, det skal så finansieres for den pulje, vi har sat af, for at sikre, at når vi igennem 30 år har oplevet i hele Europa, og også i Danmark, at man drejer en mere liberalistisk retning i forhold til boligbyggeriet, jamen så er der blevet bygget for få almene boliger. Vi ønsker os mange flere, og vi ønsker os også, at noget af det efterslæb, der har været, altså det, der ikke er blevet bygget, at vi nu får bygget dem. Og det tror jeg, vi kommer til at lykkes med. Vi har vedtaget en række nye ting i forhold til, at man kan tvinge de private bygherrer, som ikke bygger 25%, som forsøger at snige sig udenom de demokratiske beslutninger, der er,
alligevel kan bygge dem. Så vi siger simpelthen til dem, I får ikke en byggetilladelse til private byggerier, hvis ikke I også har bygget de almene byggerier. Og det tror vi kommer til at virke. Det er en stor hammer at komme med over for en privat bygherre, at man ikke bare kan lade være med at bygge det, som man synes ikke giver lige så stor profit i forhold til ens regnskab. Det har været vigtigt for os at få introduceret den del. En anden ting, som vi har haft problemer med, det er forældrekøb. Altså at man forældrekøber toværelseslejligheder typisk i de store byer og presser prisen op, sådan så almindelige folk, der gerne vil købe en lejlighed til sig selv, har sværere ved at købe det. Og det har der været nogle skattefordele forbundet med, dem har vi fjernet, sådan så forældre, der skal købe lejligheder til deres børn, de står på samme vilkår som alle andre. Det er ikke fordi, jeg ikke kan unde de børn at få en billig studielejlighed. Det håber jeg, alle kan få, men det stiller folk meget ulige, og det presser priserne rigtig meget op på den måde, eller den mulighed, man har for at købe en bolig i vores store byer. Så vi har forsøgt på en række forskellige områder at skærpe boligpolitikken og gøre den mere ideologisk, og så starte med at sige, hvad er det for en by, vi gerne vil have, i stedet for at sige, det her det er en markedslogik, som vi ikke tør udfordre, som vi ikke tør at ændre på, fordi nu er det engang sådan, og der har været fra borgerlig side en nervøsitet over, om de private bygherrer ikke ville kunne bygge, om de ikke ville tjene penge nok, og for os har det været vigtigt at vende om og sige, hvad er det for en hovedstad, man får, hvis almindelige mennesker ikke har råd til at bo i den. Man kan jo se det, hvis man tager til London. Nu er der heldigvis nogle af de her russiske oligarker, som er ved at få beslaglagt deres ejendom, men det er jo en mærkværdig oplevelse at gå centralt i London, englændernes hovedstad, en af de største byer i Europa, om aftenen, og så er der helt mørkt i boligblokkene rundt omkring. Hvorfor er der det? Jo, men det er jo fordi folk køber dem for at investere. Der bor ikke nogen i dem, der kommer ikke til at bo nogen i dem, men dem, der ejer ejendommen, tjener så mange penge på, at de ejer den, at det er fuldstændig lige meget, om de får en husleje, fordi værdistigningen er så stor. Og det er for mig at se et skræmmebillede på, hvordan man driver en boligpolitik, og hvordan man skaber muligheder for at bo. Som almindelige englænder er det umuligt i dag at bo centralt i sin egen hovedstad, fordi man har givet den væk til russiske, arabiske investorer, som kommer og køber det op, og som udelukker folk fra at bo der. Og det skaber en dobbelt ulighed på den måde, at dem, som holder en by i gang, altså når man står op i Tórshavn, så er der jo nogen, der har været om morgenen og feje i gaderne. På skolerne kommer der skolelærer, som skal undervise. I børnehaverne er der pædagoger, som underviser. Der kører busser, som bliver kørt af nogle mennesker. Der er nede på havnen bliver der læsset nogle skibe. Alle de mennesker, som laver de ting, de skal jo bo et eller andet sted, hvis ikke de skal have en dobbelt straf i både at skulle have en relativt lav løn, men også at skulle pendle ind et andet sted fra 1 time, 1,5 time er det nogle gange, hvis man for eksempel tager det i England. Det er jo at sætte deres realløn ned, hvis man ikke giver dem en mulighed for at bo der, hvor de arbejder, og vores byer vil falde sammen på en uge, hvis man ikke havde alle de mennesker, som udførte de opgaver. Så det er enormt centralt for os at sikre, at vi kan skabe den sammenhængskraft. Vi er stadig i Danmark bagud på point. Vi lykkes ikke 100% med det. Vi vil gerne gøre det endnu bedre, og vi ser netop det samme som mange andre steder, at priserne bliver meget, meget højere, og det er sværere og sværere at få folk ind. Jeg har lovet Shudur også at fortælle om et par ting, som jeg ved også er relevant for jer. Først og fremmest Airbnb, som jo er den her platform, som man lejer, som mange af os sikkert har prøvet at leje feriebolig eller anden bolig. Og der har vi præcis det samme problem, som I har haft. Vi har gået ind og lavet regulering på det. Vi siger, at man må have udlejning 70 dage om året på sine lejligheder maksimalt, og at ejeren skal bestemme, om man må leje ud. Så hvis man bor i en lejebolig, hvor man har en lav husleje, så skal man altså have tilladelse til at leje ud. Det er jo fordi, vi har en huslejeregulering, hvor hvis man betaler 5.000 for 100 kvadratmeter, og man så som lejer kan leje den ud en weekend og få 5.000, så siger udlejeren jo, var det ikke mine penge dem der? Hvorfor er det lejerne, som får dem? Og der er det vigtigt for os at beskytte det princip og sørge for,
at man kan fastholde de lave huslejer. Det vi gør konkret er, at vi har lavet en aftale med Airbnb, som gør, at de afleverer alle de lister med oplysninger over, hvordan folk tjener penge på udlejningsvirksomhed i Danmark, og derfor så kan vi se, om folk bryder reglerne, vi kan se, om folk lejer ud for meget, om de lejer ud nogle steder, hvor de ikke må, og det har været med til også at sørge for, at det reelt kun er der, hvor man må, at man ikke køber lejligheder, som man bruger til kun at leje ud til ferieformål. Det er en meget vigtig del af indsatsen også. Og så vil jeg sige en ting mere, som jeg lagde mærke til både i oplæggene her, men også i nogle af de diskussioner, jeg har haft i dag. Når du først har lejet en bolig ud i Danmark, så må du ikke lade være med at udleje den. Når der først har været tilknyttet et CPR-nummer til en adresse, så skal der altid bo nogen i den. Man må ikke have en tom bolig. Du kan ikke bare sige, den her bolig bor der ikke nogen i. Når først der en gang har boet nogen, så skal der altid bo nogen. Og det tror jeg er et sundt princip, fordi selvom at boliger koster mange penge at bygge, og selvom det er sådan selvfølgelig, at folk må råde over de boliger, de ejer, så er der også et samfundshensyn, som er, at der mangler boliger, specielt i nogle byer, og hvis vi har en masse tomme boliger stående, så bliver det selvfølgelig sådan, at det bliver endnu sværere for almindelige mennesker at få fat i de boliger. Så det har vi haft en lovgivning om i 100 år, tror jeg, eller i hvert fald siden krigen, og det er vigtigt for os at stå fast på, at boliger er ikke først og fremmest et investeringsobjekt, det er først og fremmest noget, man gør, eller man har for at bo i det, uanset om man selv bor der som ejer, eller man lejer ud til en anden. Så for mig at se, så er det, boligpolitikken er ikke bare et spørgsmål om teknik og bygningsreglement og kvadratmeterstørrelser. Det er et grundlæggende spørgsmål for hele den velfærdsmodel, som vi har bygget op i de nordiske lande, og som, hvis man ser ud over historiens forløb, vel nok er den mest succesfulde samfundsform, som man endnu er kommet på. Det kan være, at vi bliver overgået en gang i fremtiden, men jeg synes, at vi har skabt en samfundsmodel, som er den, hvor man grundlæggende har muligheder, uanset hvor man kommer fra, hvor alle folk, der er i arbejde, får rimelige vilkår, men også hvor der er en samhørighed mellem folk, og hvor man har en forståelse for de problemer, som andre mennesker har i deres hverdag. Og det er under pres, og det har været under pres i lang tid, og den eneste måde at komme tilbage i forhold til det pres, det er ved at sørge for, at man fører en progressiv boligpolitik, at man sørger for at regulere, sørger for også at bygge flere almene boliger, sådan så der er et tilbud til den brede befolkning, og sådan så vi sikrer, at dem, der er unge i dag, ikke bliver snydt i det store fordeling af penge, som boligmarkedet også er blevet. Så der skal bygges mere, og der skal bygges mere alment, og man skal sørge for at regulere de gamle udlejningsboliger, som man har. Det er det, som vi står på. Jeg ved godt, at der er meget af det, som ikke kan overføres her til jeres land, og hvordan I vil indrette jer, men jeg tror også, at I vil opleve nogle af de, eller oplever allerede nogle af de samme problemer, som vi gør, og det er enormt vigtigt, at man gør noget ved det, fordi det er ikke bare et spørgsmål om mere eller mindre i husleje, det er et spørgsmål om, hvordan hele sammenhængskraften i vores samfund, den ser ud i fremtiden. Så det skulle være min indledning her. Tusind tak for ordet. Jeg er virkelig glad for at få lov til at besøge jer her på Færøerne. Tusind tak for invitationen fra dig, Sjúrður. Tak for det. Det var meget inspirerende. Er der spørgsmål, så er I velkommen til det. Det må vel have været en kamp også for jer. Altså, på Færøerne er der jævnligt beskyldninger om fra folk i branchen, som folk som bygger huset til udlejning eller til salg, at hvis der bygges for mange almene boliger, så skal man som erhvervsmand konkurrere imod sine egne skattekroner. Man bliver skviset ud af systemet. Man investerer, og man betaler skat, og de skattepenge er man så i konkurrence imod fra offentlig side. Det har vel været en diskussion. Kan du sige lidt om den kamp, som har været, og hvordan den er? Jamen det er klart, det er også en kritik, vi får. Altså, men jeg har det sådan med det. Vi har et alment boligsystem, hvor hvis der kommer en mor ned, som bor hjemme hos sine egne forældre,
og har fået et barn og siger, jeg mangler et sted at bo, så går man ned på kommunen, og så anviser man vedkommende til en almen bolig. Det vil sige, de sociale problemer, der kan være med, at folk ikke kan finde boliger, det er de almene boliger, som tager sig af det. Og det er i virkeligheden det, som tror jeg gør, at mange af de private udlejere accepterer, at den almene boligform fylder så meget i Danmark, det er, at man løfter et socialt ansvar, at man sikrer sig, at de problemer, der er med, at folk af alle mulige årsager ikke kan finde en bolig. Nu får vi sandsynligvis en del ukrainske flygtninge, der forestiller vi os også, at de almene boliger kommer til at spille en rolle i forhold til, hvordan de skal indkvarteres. Og på den måde er der, på den måde løfter de et ansvar, og det tror jeg er vigtigt. Men det er kun den ene del af det. Den anden del af det er også at sige, i alle lande i Vesten er der regulering af boligmarkedet. Altså i USA er der masser af regulering af boligmarkedet, det er bare på en anden måde. I Frankrig er der masser af regulering af boligmarkedet. Hvordan man bygger, og hvor mange penge man tjener på at bygge, det er jo betinget af, hvad man får lov til at bygge, når man spørger kommunen. Altså man skal have en byggetilladelse, det tror jeg er det samme system her. Spørgsmålet om, hvor højt må man bygge, hvor meget må man bygge, hvad skal man betale for fjernvarme, hvad skal man betale for vejafgift osv. Det er jo politisk bestemt. Alle rammer rundt om byggeriet er politisk bestemt. Det vi gør, det er, at vi lægger endnu en faktor ind og siger, at vi vil også have, at der er et socialt hensyn, ligesom der er et hensyn til miljøet, ligesom der er et hensyn til fjernvarmeselskaberne, ligesom der er et hensyn til naboerne. I kender godt det, der hedder not in my backyard. Altså hvis man kommer og foreslår et 10-etagers højhus, så siger naboerne, det vil vi ikke have, fordi det skygger. Og så går kommunen jo som regel ind og siger, det skal være lavere. Det er jo også en politisk beslutning. Den entreprenør, som kan bygge et 10-etagers højhus, tjener jo flere penge på det, end hvis han kun må bygge et 3-etagers højhus. Alt det er politisk defineret, og derfor så synes jeg også, det er rimeligt at sige, at når vi står med så store problemer med at sikre boliger til en rimelig pris, så skal vi selvfølgelig også putte det politiske ind i det. Men det er klart, det er med stor konflikt, og hvis man tager reguleringen af vores gamle udlejningsboliger, så er det jo først og fremmest store investorer, som ejer dem. Mange af dem er pensionskasser. Sygeplejerskernes pensionskasse i Danmark ejer mange private udlejningsboliger. De synes jo også, at det var problematisk, at vi gik ind og regulerede det, fordi priserne på deres ejendomme falder. Men det er jo en diskussion, man er nødt til at tage, som jeg ser det, og alternativet er værre. Så har jeg måske et spørgsmål til. Nu vil jeg sige et ord, som hvis man som politiker siger det så på Færøerne, så kan man risikere at begå politisk selvmord. Det glæder mig til at høre. Det ord er ejendomsskat. Du står i et land, hvor der ikke er nogen ejendomsskat. Nej. Det vil sige, du kan godt eje, og der er eksempler på mennesker, som ejer flere huse her i Tórshavn. Altså 15 huse for eksempel. Og det koster intet at eje husnummer, hverken det første eller fra 2 til 14 eller 15. Det er fuldstændig gratis. Alle tjenester, som man får fra kommunen, det er gratis. Affaldet bliver hentet, og der bliver delt på. Alt er gratis. Hvilken rolle spiller ejendomsskatten i hele det ideologiske billede, som du stillede op? Jo, men den spiller en stor rolle, og i Danmark har vi en relativt høj ejendomsskat. Altså vi ligger, men vi har man bliver ikke beskattet af gevinsten ved en bolig, men man bliver beskattet hver måned af sin bolig, så man betaler, hvis man bor i et hus i København, så betaler man typisk 5-6.000 kroner om måneden i ejendomsskat for det hus. Det er jo ikke mange penge i forhold til det, man har tjent typisk på at have huset, men det er en langt højere procentdel end det, man har i Norge eller Sverige for eksempel. Vi ligger cirka dobbelt så meget som svenskerne, cirka 3 gange så meget som nordmændene på ejendomsskat. Og så kan man diskutere, dæmper man priserne, når man beskatter måned for måned, i stedet for når folk sælger. Og jeg tror, det betyder meget for, hvad folk køber til. Hvis man skal købe en bolig, og det koster 5.000 om måneden,
at have den hjemme, så kan man jo byde mindre for den bolig, fordi man kan låne mindre, fordi man skal betale en højere skat. Svenskerne har en anden løsning. De har, jeg tror det er en 22% beskatning af gevinsten ved boliger, men de tal, jeg har set, viser, at det svenske boligmarked stiger mere end det danske, og det tror jeg, fordi det er den sådan løbende beskatning, der betyder noget. Eller det er det samlede beløb, man beskatter, der betyder noget. Men jeg vil sige, jeg skal ikke spille hellig, fordi at i Danmark er det også meget svært at hæve boligbeskatningen, og det er kun noget, vi kan gøre, hvis vi alle er enige, eller hvis et stort flertal i Folketinget er enige. Det er ikke noget, Socialdemokratiet gør alene, fordi de fleste af vores vælgere bor også i en ejerbolig, og derfor så er der altid en grænse for, hvor meget man kan bede folk om at betale. Men vi har lavet en stor aftale nu, eller for 6 år siden lavede vi en stor aftale på tværs af Folketinget, hvor vi kommer til at beskatte ejerlejligheder mere, og så beskatter vi huse, specielt huse, som ligger i yderområderne, de bliver beskattet mindre, end de gjorde før. Og det er ret mange penge, de kommer til at betale ekstra i ejerlejligheder. Og det tror jeg er fornuftigt, fordi det er nogle af dem, der virkelig er steget meget i pris. Men det er klart, det er kontroversielt, både her og i Danmark. Det er der ingen tvivl om. Det er det. Hver gang der kommer en økonomisk rapport, om det er vores egne vismænd, altså vores eget økonomiske råd, eller det er Nationalbankens eksperter, eller i sin tid statsministeriets og lovgivende udvalg fra Færøerne, så er budskabet det samme hver gang. Det her, det burde de indføre, men det samlede politiske system siger nej. Selvom man sikkert ved, at det ville være fornuftigt, så tager man det ikke. Lige sådan er det. Er der spørgsmål? Så siger vi mange tak for et særdeles inspirerende oplæg. Så færdig til det sørste kveld, og det er Lisa Pelling, hun er svensk, hun tåser svensk. Jeg ser vi henne til gonger, hun tåser svensk. Hon arbetar inom för en think tank, alltså tankasmie som heter Arena Idé, det är en politiskt ohäft tankasmie. Och det snurrar sig om välfärdspolitik, om jämstöve och om utbildningsmarknader och så vidare. Hon har lyst i universiteten i Wien och hon startar i svenska utbildningsranon och är ofta så som vi märker i svenska Milan och här har vi fänkarna. Hon har bott i Wien i 20 år och i Wien är en särstaker utbildningspolitik, en särstaks modell som kan vara inspirerande för andra att hitta. Vad jag säger. Jag har fått löfte om att ni kan ta del av min presentation i efterhand om man vill läsa på. Jag har också skrivit en rapport om vinmodellen på svenska. Det kan vara lite enklare att läsa. Varför vinmodellen? Jo, inspiration till en ny social bostadspolitik. För att knyta an till det bostadsministern sa precis nu. Att bo är inte bara att ha ett hem, det är också en del av hur vi formar samhället. Det är en djupt social fråga. Vilken slags stad ska vi ha, vilken slags by, vilket slags samhälle. Och där kan Wien verkligen inspirera. Jag har gjort en liten kort film som går att se på YouTube också, som man kan titta på. Varför Wien? Jo, om man letar på inspirerande städer så lyfts ofta Wien fram som den stad i världen där det är billigast att bo, där det är enklast att få en ny bostad. I Sverige har Wien-modellen gjort rubriker år efter år. Så har Wien löst bostadskrisen. Här får alla en billig hyresrätt. Hyresrätt är då en lejebostad. En två vistelselägenhet för 4 400 kronor. Det är lite drygt 3 000 danska kronor i månaden. Och Wien utses också år efter år till den stad i världen som har högst livskvalitet.
Och då vet ni att en stad har livskvalitet av många anledningar. Här i Torshamn är den fantastiska naturen. I Wien så rinner Donau genom staden. Man har fantastisk kultur, musik. Men också detta att det är så lätt att flytta till Wien. Att det är så billigt att bo. Att man får så mycket pengar över varje månad till att njuta av staden för att det är så billigt att bo. Och det här är alltså de internationella undersökningarna. Hur låga är då kostnaderna för att bo? Här kan man ta fram och räkna och så kan ni jämföra med vad ni betalar varje månad. Kommunala hyreslägenheter, det som kallas för Gemeindebau, de kostar 7,50 euro per kvadratmeter. Vad innebär det? Jo, ungefär 3 900 danska kronor i månaden för en lägenhet på 70 kvadratmeter. Alltså 3 rum ungefär, 3 900 per månad. En subventionerad hyresrätt som alltså inte är allmän bolig men subventionerad av staden Wien, ungefär 4 100 kronor. Så kan man jämföra med Stockholm, huvudstad i mitt land. Där kostar en likadan nybyggd lägenhet nästan 3 gånger så mycket, 12 000 kronor. Så att det är en enorm skillnad i boendekostnader. Och Wien är då också samtidigt ett av Europas minst segregerade städer. Det här är en stor problem i många europeiska städer att höginkomsttagare, medelklass bor i en del av staden och invånare med lägre inkomster, ofta kanske med sociala problem, bor i en annan del av staden. Så är det inte i Wien utan de här allmännyttan ligger utspritt i hela stan. Wien har också en enastående hög andel lejebostäder. Här är det så att 80%, alltså 8 av 10 hushåll i Wien hyr sin bostad. De lejer sin bostad istället för att äga den. 60%, 6 av 10 bor i en allmän bolig, alltså att man bor i en bostad som har byggts av staden Wien, av kommunen och som förvaltas av kommunen. Det här gör ju att priserna på att hyra pressas ner av att det finns en så stor andel lägenheter som ägs av staden Wien. I Sverige är det bara 1/3 som hyr sin lägenhet, men i Wien är det alltså 80%. Ja, men vad är Wienmodellen? Vad består den av? Jo, det som är viktigt för oss som är socialdemokrater, som är progressiva, är att påminna sig om att den här frågan har varit en kärnfråga, en hjärtefråga, en djup politisk fråga. Det var en prioriterad fråga när Wien var den första huvudstaden i Europa som hade en socialdemokratisk borgmästare. Så efter det Habsburgska rikets fall, efter första världskriget, så hade man demokratiska val i Wien och valde en socialdemokratisk borgmästare. Då hade man en enorm bostadsnöd. Och det här var det första man var tvungen att göra efter kriget, att lösa bostadsnöden. Och då satte man igång att bygga 60 000 nya bostäder. Man hade en ambition att bygga bort den. Ja, och hur gjorde man det? Jo, man hade ett antal, kan man kalla det, sociala innovationer. Uppfinningar som jag tror att vi idag måste leta efter. Vi pratade om egendomsskatt, om fastighetsskatt. I Wien uppfann man skatt per kvadratmeter per person. Alltså man beskattade hur stor boende har du som person. Så riktigt rika personer som bodde i enorma lägenheter eller palats, de fick betala en väldigt hög skatt. Och den här skatten användes för att bygga bostäder. Så fortfarande idag om man besöker Wien så står det på husfasaden: byggt av boendeskatten.
Och det här är också för att påminna invånarna om varifrån kommer pengarna. Jo, de har beskattats av människor som hade enorma ytor till sitt förfogande. Och då kunde man så att säga bygga bort den här bostadsnöden. Man uppfatt också en skatt på champagne och en skatt på gåslever, men också på boendeyta och gjorde ett antal sociala innovationer. Det här var politiskt kontroversiellt redan då. Det här fick den tiden socialdemokrater ta strid för. Och när det röda Wien, som den här tiden kallades mellan början av 20-talet och fram till början av 30-talet, när det var en röd borgmästare i Wien, där de störtades av fascisterna. De störtades ju först av de österrikiska fascisterna och sen kom Anschlussen några år senare. Så var just de här kommunala bostäderna en mål för attacker. Så de var de första att beskjutas, de var de första att attackeras. Till exempel Arbeiterheim, det hör ni vad det är för någonting i Ottakring. Och den här Karl Marx hof, som ju har blivit någon slags symbol för det röda Wien. Det är en byggnad med 4 000 lägenheter, 4 000 i en byggnad. Skulle lösa Färöarnas problem i en. Den är 1 kilometer lång, den här byggnaden. Helt enorm. Ingenting att ta efter, men den är väldigt pampig. Om ni är i Wien så ska ni besöka Karl Marx hof. Men man ser den i bakgrunden, där riktades kanonerna mot den. Men bostadsbyggandet fortsatte. Efter fascismen, nazismen, så hade man åter demokratiska val i Wien. Man valde åter en socialdemokratisk borgmästare. Och det har man haft ända sedan dess. Så byggde man 100 000 subventionerade hyreslägenheter. En del av dem tycker vi i Sverige är lite roligt uppkallade efter svenska socialdemokrater som Per Albin Hansson, som var socialdemokratisk statsminister. Idag är Wienmodellen och de kommunala bostäderna väldigt olika. Det finns alla möjliga bostäder. En del har byggts förra året. En del har då byggts 1919, 20, 31. Jag och mina barn bodde under nästan 10 år i det här huset som heter Hugo Breitner Hof. Uppkallad efter just den här finansministern i Wien som uppfann den här bostadsskatten. Ja, vad består Wienmodellens olika delar? Hur kan man inspireras av den? Jo, men det är en blandning av att staden Wien, kommunen Wien, har byggt egna lägenheter. Det som man kallar för Gemeindebau. Bygga, äga, förvalta, hyra ut. Men man har också låtit andra icke-vinstdrivande byggföretag bygga och förvalta. Och de liknar på många sätt den danska modellen med allmänboliga bostadsföretag. Det är en del att se till att den sektorn är stor. Men man har också fört en mycket strategisk markpolitik, alltså platsen där man ska bygga. Genom att Wien har skapat en stor fond för markinköp. Och där har kommunen, staden, köpt mark där man vet att det ska byggas bostäder om kanske 10 år, 20 år. En privat investerare har inte tid att göra den typen av långsiktiga inköp. Men staden Wien kan köpa mark när det är billigt och sedan bygga när behovet uppstår. Och genom att vara en stor ägare av mark kan man också väldigt strategiskt styra vad byggs på marken och till vilka hyror, till vilken leje byggs det. Sen har man en väldigt strategisk politik när det gäller vad som byggs. Man har ett krav på att allt som byggs ska vara socialt hållbart. Alltså det ska vara blandat, det ska vara rimliga hyror. Det ska vara estetiskt, det måste vara vackert om man ska kunna bygga mycket. Det ska vara kostnadseffektivt och det ska vara miljövänligt, klimatsmart. Det måste det ju vara i vår tid. Och man har en viktig fördelningsprincip längst ner. Man fördelar efter
behov. Man har ett tak för inkomsten, men den är väldigt högt satt. Hur går den här fördelning efter behov? Ja, i Sverige så fördelas det efter väntetid. Du ställer dig och väntar på att få en kommunal bostad. Du får ett nummer och när det är din tur så kan du välja. I Wien så fyller du i vilket behov du har. Om du är ensamstående med 2 barn, du bor trångt, du behöver flytta, då kommer du längre fram i kön. Så fördelningen sker efter behov och inte efter väntetid. Jag skulle säga att det nämndes här den stora skillnaden mellan att ha en allmän bostadspolitik. Den här tanken om att bostäder som kommunen bygger, som vi bygger tillsammans, de ska vara tillgängliga för alla. Alla ska kunna flytta in. Det ska inte vara bostäder enbart för arbetslösa, enbart för personer med sociala problem, enbart för människor med mycket låga inkomster, utan alla ska kunna bo. Det är en politik för de många, inte en social housing-politik. Så man har ett tak för inkomst. De allra rikaste kan inte flytta in i en kommunal lägenhet eller subventionerad lägenhet. Men det taket är så högt satt att 2/3 av alla invånare i Wien ändå har möjlighet att flytta in. Så nästan alla. Och som ni såg tidigare blivit påminda, det är högst efterfrågan på lejebostäder, hyresbostäder bland de som är yngre och bland de som är äldre. Så någon gång i livet så kvalificerar sig alla Wienbor för den här. Alla har rätt att bo kvar. Även om inkomsten stiger så kan man bo kvar i det kommunala huset. Också en mycket viktig del av den här politiken. Det finns en form som man kallar Genossenschaft. Det är en slags kooperativ lägenhet. Det vill säga man köper inte hela huset eller hela lägenheten, men man köper en andel. Och till den andelen som man betalar kan man få ett subventionerat lån. Och målet i Wien, som är den uttalade målet med politiken, varje gång Wiens borgmästare ställer upp till val så är löftet: invånare i Wien ska inte betala mer än 1/3 av sin inkomst för boendet. Alltså 30%. En ganska bra bit under det 40% som räknas som affordable housing och ganska långt under Torshavns, om jag förstod det rätt så ligger den på 50% nu ungefär här, som är mycket, mycket högre. Hur finansierar man Wienmodellen? Ja, det här är viktigt. Den finansieras genom att man använder skattepengar till detta. Man inbillar sig inte att bostad är någonting som kan lösas av marknaden. Man inbillar sig inte att enskilda människor, enskilda familjer ska ha råd att bygga socialt hållbart, estetiskt, klimatsmart, långsiktigt. En bostad som håller i 100 år. Nej, det är omöjligt för en enskild familj. Här måste samhället gå in och hjälpa till, antingen så att man kan låna eller finansiera byggandet. Man får alltså subventioner från staten Österrike, från staden Wien, men man får också en möjlighet att ta lån. Men en mycket viktig del av Wienmodellen är också att man har ett strategiskt partnerskap med icke vinstdrivande byggföretag. Och det här är lite ett sätt att se till att det hela tiden finns en sektor som kan bygga kostnadseffektivt, som bygger utan att, och som bygger på ett sådant sätt att den överskott som skapas av byggandet återinvesteras i byggandet, att vinsterna inte försvinner någon annanstans. Och så har man som sagt då en långsiktig markpolitik. Vem äger marken? Vad används marken till? Som också bidrar till att pressa ner priserna. I den här rapporten har jag
många beräkningar, men här är ett sätt att visa ungefär hur det går till när man finansierar en ny bostad. Här är alltså en beräkning av hur mycket det kostar att bygga, och då har man sagt att det får kosta högst 1800 euro per kvadratmeter att bygga för att du ska få subventioner från staden. Utöver det får du lägga högst 300 euro per kvadratmeter för marken. Om du inte lyckas bygga så billigt så kvalificerar du dig inte för subventioner. Så att företagen, byggherrarna kämpar för att se till att hålla det inom de ramarna. Och då har man gjort upp hur man ska finansiera hyresgästerna, en viss andel i en egen insats. En viss andel måste den som bygger gå in med själv, och en viss andel är en subvention från landet Wien. På det här sättet kan man också se till att man håller hyrorna nere. Wienmodellen har också stora utmaningar. Kan man i en globaliserad värld med de enormt starka krafter som finns, Blackstone, andra aktörer, ha en modell där 80% hyr sin lägenhet, 60% ägs av kommunen? Är det svårt när befolkningen ökar också i Wien väldigt snabbt? Man måste hinna bygga tillräckligt mycket för att ha tillräckligt många hyreslägenheter för att hålla priset nere. Man har också ökande ojämlikhet, också en global trend som finns över hela Europa. När ojämlikheten ökar så är det många övre medelklass, överklass som frågar: varför ska jag betala skatt till bostäder där jag aldrig kommer att bo, där mina barn inte kommer att bo? Så det här blir mer och mer problematiskt ju mer klyftorna ökar, att få ett allmänt stöd för en politik som går ut på att bostäder är någonting som är gemensamt, som man hjälper till att finansiera med skatten, men som också kommer alla till del. Ja, vad skulle kunna vara inspiration för Färöarna här? Jag ser om jag lyckats ta ut några delar av Wienmodellen väldigt snabbt. Men jag tror att den viktigaste inspirationen är detta. Man måste se bostadspolitik som en social politik. Det handlar om att bygga ett progressivt samhälle. Man måste ha en strategisk användning av icke vinstdrivande byggföretag. De här måste man stötta, odla, se till att de finns. Man måste föra en långsiktig markpolitik. Vem ska äga marken? Vad ska den användas till? Man måste ha fokus på att bygga hyresrätter, hyreslägenheter, leje. Och jag tror att man måste fördela dem genom behov. Tack så hemskt mycket. Tack för det. Det var också väldigt inspirerande. Är det några frågor som några spurningar? Det är lite, jag tror det kommer som överraskande för många. Man tänker, vad är det mest socialdemokratiska staterna i världen? Så vill man tänka Oslo, Köpenhamn, Stockholm. Så är det faktiskt Wien. Alltså. Ja, Wien är en fantastisk stad på många sätt. Och det, för mig visar det på något sätt att det går, det är möjligt. Varför nöja sig med 3% leje, 15-30%? Det går att ha 80%. Och det går att ha låga hyror för alla i hela staden. Det har också gjort Wien till en väldigt attraktiv stad för internationella organisationer och företag. FN, Förenta Nationerna, har utsett Wien till en av sina huvudstäder. IAEA, det internationella atomenergiorganet, huvudkontor i Wien. OPEC, huvudkontor i Wien. Eftersom deras medarbetare så lätt kan flytta dit. Det går att få tag på en lägenhet samma dag du kommer. Du kan vänta 1 vecka, 2 veckor. I Stockholm är det helt omöjligt. Vi har just nu en negativ inflyttning till Stockholm. Det vill säga fler människor flyttar från Stockholm än till. För det finns inga bostäder.
Man kan kanske tänka att en kritik kunde vara att när boligmarkedet inte längre är marknadsgjort, när det inte är markedet som styrer, så tillträcker det färre internationella investeringar. I London är det ju, som det blir sagt, är det stora oligarker som köper sig in och kommer med många pengar till staterna, till byn, som också kan man gå ut från och så fungerar och avlar mer verksamhet i byn. När man tar som boligmarkedet ut av markedet, så vill man mena så är det mindre market, mindre aktivitet, färre investeringar och en fattigare by till sist. Ja. Jag tänker att Wien är ett exempel på precis motsatsen. Alltså att de här enorma investeringarna i just fastigheten leder till en stor spekulation. Det blir dyrare och dyrare med själva huset. I Wien är det billigt att bo, vilket gör att folk har råd att göra annat. Man har råd att gå på restaurang, man har råd att konsumera kultur, man har råd att konsumera, och för de internationella företagen, organisationerna som finns i Wien, det påverkar ju såklart de anställdas löner. Man måste inte betala så mycket när det är så billigt att bo. Så det är klart att det blir väldigt svårt för ett internationellt företag att etablera sig i Stockholm. Personalen hittar ingenstans att bo. Vi har själv, våra tankesmedja, misslyckats med att rekrytera personer till Stockholm för att de säger hittar ingenstans, jag kan inte komma. Och man måste betala mycket högre löner för att man överhuvudtaget ska ha råd att bo. Jag tror också att det är ett misstag att tänka att vi inte har råd med detta. Vi är så rika samhällen. Det handlar mer om att vara lite grann som Hugo Breitner på 1920-talet och uppfinna en skatt på champagne, gåslever, kvadratmeter, så kan man finansiera detta. Många tack för det. Ett spörsmål. Och det blir nog nu är klockan så många, men Det är sent. Ja. Nu är här Österrike blivit överränt av en högerbölje. Hvordan med Wien? Har det lyckats socialdemokratin att bevara borgmästarplatsen eller att bevara Wien som den röda Wien? Ja. Det har lyckats, men det finns hot. Och det är klart, skulle man förlora makten i Wien så är risken stor att man skulle börja sälja de allra mest attraktiva hyresbostäderna. Och då skulle man förlora väldigt mycket tyngd. Därför så tror jag att det danska exemplet är väldigt inspirerande, där de allmänna boligorganisationerna är skilda från politiken. Jag tror att det är faktiskt väldigt klokt att ha dem som en egen organisation, not for profit, for the people, skilt från klåfingriga politiker som efter varje val kan vilja bestämma. Det är lite för viktigt för att ge till politiker. Ursäkta. Ja. Tack för det. Tiden är gott. Vi ser många tack. Det är väldigt inspirerande. Det ser till alla deltagarna. Det är otroligt inspirerande. Vi är inte så många här, men det är också folk som ser på TV. Och vi kommer till att studera alla de idéer som är kommer med. Vi kommer till att göra den här saken till ett helt klart huvudtema i vår nästa valkamp. Så vi kommer till att bruka idéerna aktivt i den kommande tid. Så jag tror jag har gjort en forskel i verkligheten. Så vill jag säga tusen tack för alla som kommer, till som har hukt i Sjönvarpnån. Som sagt, vi alla gör det till ett huvudtema fram till nästa väl. Och det är som vi då säger, förr är det reellt längt från tog som är i Norrlondon, vi är näck mindre regulerade och till näck värja fästa bygg. Vi måste göra något vidare och att ha något konkret utspel kommande tid. Tusen tack för att du kom.